Kumna aniu ganv kai pei hang rui na kaimei ni, pang kha ganv nai rui ni kagay namei tei ni kumna, pari rou zon rui ni kumna bam khou kumna luailou khou nai tu thei, pou pa kakhun swmei nunc kaguay rui ni, tau kaganv nai bammei lungc khou ganv sw ganv dak swmei nunc kaguay rui na, aniu lung tuang riak tei ni the kagay namei tei kumna sa swanna bammei tu thei, now tii pat the twmei tuang khou ta thu kha ma kumna tiilou lana, hei tuang hei, tang ngang kamei ni guay pung e twmei tei ni kumna sa towlou ni the. Kumna kaganv nai na bam pi zaeng khou rui na, aniu kahaw thau khou, tau hei, pou, swmei lungc pou rui na ding thau na dui na huayneylou kan ni thei, kakhun de hang tau, Rimzangmei pou rui, now naimei tuang swna reymei swna kumna pok phau lana huayney, huayneylou kan e tu thei, swan da swmei kaimei nunc rui ni, salou nuhmei nunc guay rui ni kumna salou pu diu. Lou tang khat e tu thei, pou pa pa de hang rui ni, ganv tiilou pu the, salou nuhmei nunc rui na, swan da ni kumna salou pu diu, rui ni kumna salou pu the, pou rui na. Kamung kaguay hei, ringhpouc takei nimei tuang duan kaguay hei, saswlou nimei tuang mung kaguay hei, Ravguangc tuang bumaengh le kazauhna saswlou pu diu khang guay. Kanei taanv thanmei tuang now swan sw lana, Ravguangc tuang suaihiam, kapu kapouc nunc tuang suaihiam, kaguay tei laa lana, meic swmei lungc mi kai sw khatni, kanei khang ramh guay tuang suaihiam hei laatow lana lungh khang rui twna, tau thu dimlou, raenglou, nriatlouna bammei tuang khuang ganv tei, guang a bammei lungc khou, kai khun khou hei kaeng guang tang lana, kapu kapouc nunc pang khou guang a nai lana, aniu hei mi tuang kaganv hei takei di kho twna kumna. Kapui kapu nunc kaguay rui, pou nai swmei nunc kaguay rui kakhang, mpeyna kha lungc guang nimei tuang duan kaguayna khou khe, ncham chailou, katiulou, kanmei kaguay ni tei nkingloumei ganv khou, pou nunc kaguay hei, lat tei, sachuyna ngai kaniw kum bam ni e twmei hei, alungning khou makuplouna, dalang nei tingmei ta thu, ai tu kumna nkinglou kumna taanv tuang the. Pou nunc kaguay rui lat sachuyna saloumei tei, heikumhmei tuang tingmik ta kumna, kaniw ravsuai ni dawlou dat, dawlou, dawlou dat datna, ata thiu lai, tadiu ning pan mak zaeng de lalu, ai tu ra bam de kha, aniu kaguayna hei, pou thiu, khat rui khat daeng khou takum takulou pu, gay gaymei tuang kathiak gay gaymei tei, ai rui makum tak makmei ning tak makmei kaguay tei ni aniu kaguay rui salou pu tu tei, hei hei kapouc kakhou tei, ai kum salou tuang the. Kaganv ni, twna mi lu hei ni salou ni e. Hei ki anian ning tu sauchiu rili, sanglam kami mi thau sa. Ai kum nang khang di nai na ding the. Ta sangmei liu a, ramei kaguangmei phau bui. Adui ta tin chaganv chagou, pui na tin zing e na si. Ringbang da bam kazi, tu sa chi, zai sing khou chapiu nang zuang, pa tu achun king kathiu, kum e sai niu, nang am ri son lu. Chang guay thiu sel sari ri bam khang na thu, nai tian the, atau pui kani kummei ki, nang rui, galou duhmei tuang, nang pui daeng khou, sai nang kuak galoumei tei, nang pan nang ziu swna, Ravguangc tuang suaihiam phungc a, nian mak nga zayna taguang dat puni di de, twmei tuang la bam hei, ai duina se kum sa towlou tuang the thu. Apou kai rui, la nina, zayna kai ram ho, puang ganv na ni nai cho, khuang ganv na ni nai cho. Hei khui rui na, hei thang ta ngang dat lana, puan piu, puan rai, kasiam kaluai ta bam sin khui rui luailou ra, kumna kakhuang ganv khou tei ngang ngan ding ra. Sa nuh khang ta ta kaimei ga tuang e na, pou kai rui kaina deloumei thei lana, hei kumna, ani. Pui sw khang, kanei tampy sw kan ni twna. Kapu swmei nunc, kapou swmei nunc, kanei swmei nunc. Khatni, nai bammei tuang kakaina swmei, taibung swmei, kaniw guayna rui na, tiipanmei ganv tei guanglou twna. Kaniw Poubauhmei nang zanc khou, gay pila tampy swna bam kan diu khang. Kapu nunc rui, kapou nunc rui suaihiamloumei, kapei nunc rui suaihiamloumei tei, kamei phungc na tat pat kan ni the. Tau thu, kapou swmei, Ziangampou ruina kata mi tuang tampy khou ruina kaganv tuang tampy thangc tei lung khang tii patlou puni the. Hei nai mak nuh mak pi zaeng khou ruina, tingmik hei sw mak nuh mak pi zaeng khou ruina, sai tuang tingmik hei kumlou kanmei tuang tingmik tei, kumlana tii pat dat nimei tuang khuang ganv tei kaganv guang tang pi zaeng khou ruina, tau hei meicpouc swmei tuang kaikhunc Emson tuang now khang panty lungcsin a, theihmei run tam mak tu, kumna ringbam san twmei hei na pum baanv san lungc lana, patu pumaek swna, kumlana chana puna swna, lungluan hei gayna lungc lana, kanei tuang lungc guangmei tuang tampy duan khou ruina meic nunc guay khou missionary akhat swmei tuang kaikhunc tampy e twna laalou nuh khang tei chui mak sau mak khwan sini, ataw ana swmei Sianguangliu tei hei Emson twna kaumei pu now khang hei ai ruina nowthanpou khatni kakai khunmei khou, kaniw baanc khou nsai tuang tingmik nthau khung ganv hei nselou the twmei tuang latkaeng hei meic nunc guay khou chui mak sau mak sini Khrista zanc khou ruina kaulou the. Rik charuk ta zauclouna bam pu, lathuan ganhmei suang nang ganv e, hei Poubauhmei. Agung le. Ravguangc ramzian, the love of God. Ravguangc ramzian. kai lu khou retire na ta sa. Poubauhmei hei nai e, kaipouc pu e, thau na sa no. Soren, sei so, so. Ravguangc hymdaihmei sw diu, asei tuang tingmik hei. Kaikhun kanei, Emson tuang kaikhun akhatni Sila tuang kaikhun. Ravguangc khou hei naimei le. Kaikhun kanei kakhou pary rau lana, huayneyna mi tuang kaganv tei hei khwan guangmei tuang the. Phuamling kanei khou sa tawlou dat, twlana, gansw ganv tei nunc kaguay rui na, huayneymei le kazauhna gay riang nimei tuang tingmik khang rianloumei tuang tingmik. Kakum kaganv gaymei tamlouna kasiamhloumei tei, Ravguangc rui aniu khang sei tiguang tangloupui tuang the. Guanglou bam gaymei, nzianmei, pinei swmei, leaders nunc, sanau panow swmei, khatni thukdiangna, nowpouc tuang riangluai nunc, nowpei tuang riangluai nunc, mi bam khou guanglou bam gaymei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu. Aniu rui na sei hei sakhi swna, witness swna, mi nai tei hei Ravguangc zanc khou tan talou e thei, sualou e tu e tu thei, kanei hei duan gayna lungc puni twna, diu gaymei lungning khou naina, Ravguangc khou hei neilou nina guang bam gaymei kaguay khou, mi tuang now suan suaihiammei naimei sw diu. Bible rui ni sa e, now suanmei tei hei chakhwang sw nina re, chakhwang champouh sw nina re, twna dung kadung khou rui mata khat ding thangna, Ravguangc ta thuanc kuna suan chaplou kho, invite swmei tuang the. Meic gaymei pi bam gaylou e tu thei, kalum khou. Nthanliangmeipu, Ngam Karu Sing, Poubauhmei nang zauzian daihmei ta thuanc ku e. Kalam thu nang rui na nzianmei, aniu rui nzianmei Emson, akhatni asianna kanei ta mi tuang kandih ram khou tiilungc guanglou lana, Ravguangc maansei swmei hei nganvmei le ntumei nowpu swna lungc kariu khang nang tuang rianloumei tuang latryan tei kanei ngana tuang panty khou tu rui na thau lana, Ravguangc nang rui na ningmei khou, kapui kapu rui na ningmei khou, akhatni nang chwn khou lungclou pi zaeng khou rui na, kanei ta tei hei asei nganvna nang rui na singgakloumei paan khou rui na samsuilou the twna aniu rui na laa the. Maansei hei kanei ta tei hei Ravguangc na hu khou, maansei hu khou, nowpu sw khang kanei ta sualoumei tuang tingmik ataw hei takei khang makumna bam e. Ringhpouc Poubauhmei, kaganv kaguay hei nang khou nsiloumei tuang e. Kandih ram hei simei le twna aniu lungcdana bam pi zaeng khou rui na, aniu khou ataw aniu tabui guang puni cho twmei thay mak ge. Mi zaeng khou rui na simei ta lungc nchamna bam pi zaeng khou rui na, simei kaguay khou rui na laaduaklouna, mi tuang compound area kathuicna hei nang ganv pou khang siloumei tuang e. Nang tuang baanchara rui na tinggaeklou o. Khatni ringhmei Ravguangc mi tuang program khou takeina bam nimei kathuicna hei nang khou siloumei tuang e. Kathau kathau tei tanchuina tanc kai khang nang khalou o. Bulaina aniu khang ministers louna bam nimei, kakhou kandih tuang thaymei khou na rui na taloumei ramh mak nga, sasuan kalumloumei ramh mak nga, kummei cho tiki nang tuang Bumaengc rui na kata piuloumei paan khou rui na, mi tuang now swn tuang taanv duan rui tanchuina, nang tuang suaihiammei tuang program tei tiswlou khang nang khou siloumei tuang the. Kabangbi khou rui na katuang nganvna zay suaklou khang, Pu Ravguangc khou Khrista sansanna thuanc kuna nai tuang e. Suaihiamlou o. Amen. Asei tuang tingmik khou, phuamlingmei kaguay hu khou khatni Ravguangc hu khou latryan swmei tuang taanv siloumei minister kamei na tabulou puni. Katang rei tu thei, nowpouc pu khatni katan tuang gulou nimei kamei tabulou dat puni. Hei tei lui kanei tu thei nowpei guay nimei ganv khou tei mi guayna nowpeipui tei hei chakhwang swmei lun lianna, tingkauh khou zaeng akhat aniu lwmloumei ning kaguay, phuamlingmei ning kaguay Poubauhmei Jisu Khrista tuang nowpei swna guang nimei tuang lun khou tei, aniu chakhwang swna dingthauna nowpeipui ta riuloumei ganv nai puni. Kamei ta gurei twmei ta thu, meic guayna dingthau nchamc rap ramna dingthau lana riulou khou kumna kamei khou tang kanei tu thei, aniu meic guayna ai rui na dungc kai ta salou ta pui the, dungc kailou ta khou twmei hei meic guayna khou huna karian pi tuang the. Kumna asei tuang mung khou mi tuang latryan swmei tuang taanv duan, Ravguangc hu khou, phuamling hu khou talou nimei, chakhwang champouh swmei minister. Nowpouc pu, kuding tangclou bam the. Zaucguangmei guay ni ganv hei ganv mei na ninglou e. Mi guayna rui na kakhang khuayneylou twna sei tuang tingmik guay kamei, ai na kha, aguaymei tuang lun khou kuding tangclouna bam e. nimei ta zauclou nimei guay rui ta thei kan rih mana ni zauc nimei zauc di the, kum tu puan khou rui na. Abung, Ningguanglung, MG, akhatnina Sengguanglu, BG, kanei ni ta nina thuanc kumei na tuang the. Kanei rui puipu latpiuna, nthanmei tuang puipu chwn khou, church chwn khou, pumlan riak khou, nthanmei ta ta khang nu dingtanna, chabuan ringcngammei tuang panty, ringcngam tau khuaylou khang nuhloumei ta thuanc kum tuang the. Kumna kanei mak khou guanglou bammei invitees guay, taanv tinmei office tuang, any emergency azuh ta kalou tuna guang bammei, katuang katuang personal important matter azuh ta kalouna guang bammei, suaihiamlou khang guang bam guay ta ni thuanc kumei na the. Mei guaylou khou suaihiamlou khang guangmei guay khou Ravguangc suaihiam puni twmei ta Ravguangc suaihiam puni. Kumna sei hei, Ravguangc ta aniu thuanc kum buna bam khang nai, neihla bu bam nai, neihla kasuan swmei, mi tuang now suan tuang ni gay param ni gaymei nai the. Kumna na hei lu da khou na, tournament ni nai the nam ziang khou na, mpeyna kumna excite sw bammei tuang ni nai the. Kummei ke zaeng na khatna khou kumna nungaimei tuang kadam gayna bammei ni aniu neihla khang thuanc ku khang nai. Remarkable Wednesday. Ningtowlou nuh tuang Wednesday, 15 December. Ningtowlou nuhmei tarik khat the twna kumna nai. Kumna sei e, aniu nthanmei tuang, now suan suan tuang tan de, aniu tau thu kaw khang ni sw ra khou. Kumna, ai kanei khou latduina kha thaylou ni e. Kumna dawlou pui ta mathang thang kumna ta kai khang sw khou. Kumna lu kanei abung kanei khou thaylou ni e. Taw nthanmei now suan suan khang notice swluai the, complaint mak khe twna nuh the twna guang the. Kim kumna mei lungc khou nang nei, ntaw khou nang nei, ntaw khou nang nei nungai mak tuang, singna pui tuang, lungcgay kadanpui tuang, lwmsi pui tuang, nthanmei now suan suan khang lwmsi pui tuang nai ni mak sa nai ta Ravguangc mak khou, maansei mak khou salou. Mak kani. Ai the kumna abung Niamguanglung MG thu mak khe ntawmei lungc khou twna sa the. Neihla e thuanc ku e, Ravguangc ta ni thuanc ku e, kata ni thuanc ku e. Lu, sianna ni nang khou taw nthanmei taanv ta nimei hu khwan, lungcgay duan matmei tuang, singna pui tuang nai bo. Mak kani. Kumna lu sianna ni taanv pham lungc khou e, lungcgay duan matmei tuang, singna pui tuang mak khe twna sa the. Hei zaeng rui taw thu aniu nthanmei now suan suan tuang taanv tei ta nuh the. Church kanei tuang recommendation ni kumna nai the. Kumna taw e, aram chu Khangchuluan Baptist Church tuang tei nai the, kum tina. Abang ching ni. Ngai the, kumna. Aram Khangchuluan Baptist Church ni mi notice serve sw the, kummei ki complaint mak khe. Kum zar Khangchuluan Baptist Church rui na nthanmei now swan swanlou nuh the twna recommend sw the. Kumna aram Chiluan Baptist Church rui ni notice serve swlou the. Kumna complaint khat sina khe kum twna gayna luak kai twna church committee rui recommend, strong recommend kum swlou the. Tau thu kum both side ni nuh the, kanei ni nuh the. Tau thu nthanmei now swan swan nuh the. Kumna aniu Bible sa kum zauclou khou Kum Bible kum sa e, Whoso find a wife findeth a good thing and obtain favor of the Lord. Thow thow puni, now gaymei phangmei, ramh gaymei phang tu di the. Ramh gaymei twmei lungc khou meaning peyna meaningful nai. Kahaw thau khang, lungc thau khang, kahaw khang, suaihiam taanv kahaw khang, Ravguangc hym ti dai khang, multiply sw khang, Ravguangc taanv taanv khang, swan gay khang, reward dai la khang, puipu zauc ti gay khang, sei ti taw e kapui kapu kapou pei, charli ta guay ta tina comfort, console sw tuang the. Kumna kahaw lam tuang the. Kanei rana bammei tei hei bang ni tuang khe. Kumna rei, zam ta Bible sam tei, ganv nei, ganv khat khang suang thu ganv nei gay e, ganv nei tuang swan thu dai e twmei tei ta hei guang tuang the. Kumna, mathangc khou ni zauc ta khou, Bible khat khat. Kumna mathangc khou, House and riches are inheritance of the fathers, and a prudent wife is from the Lord. Ramluangc kaiphun lauphung ramluangc thu kapu kapouc kapui kapu lungc patlouna bam nunc e. Tiki thu now gaymei thu, now gaymei thu Ravguangc khou rui guang tuang de. Prudent samei thu ningtingmei twmei, BA, MA ta ramei, scientist ta ramei, ravchaptatmei, Ravguangc ta pingmei, Ravguangc, Ravguangc ta thaymei, taanv si taanv nuh bammei, taanv gay taanv nuh bammei, lanmei ta thaymei, sukmei lanmei ta thaymei, sakhiu sakai thaymei, kapu kapouc lwn thaymei, leader layman lwn thaymei, poubangc bou ru thaymei, kumna tei ningtingmei twna sa. Kumna ganv sw dai nunc rui na, mi zaymei na mi tei tha, akai ram khat se thay mak e, thingtuan thingmei se thay mak e twna ganv dai nunc sa kum tei the. Thingtuan thingmei thaymei tei ningtingmei pui twna kum sa. Kumna ningtingmei pui la guang e tei thu, akai hei suai mak tu sir. Ram khat tu pat pat ni, mei ta thay the ni. Ningtingmei pui ta la taw e thu, akai kaikhunc na ram khat tu increment, development, khatnina glorification God. Ravguangc ta hym tidaihmei khat tu pat pat ni na. Taanv thu taanv thau how pat ni na. Ei ta the. Single life thu taanv taanv gay ngam mak e. Bible rui sa ta re, ganv nei ha, ganv neimei thu ganv khat tuang suang e. Ganv nei tatmei thu, ganv khat bou guay se ganv khat zat thau nuh e ta. Ganv khat na pu tu suai rap, tu suai rap, totally fail. Kai bam the. Kum ta ganv dai nunc, aniu pupouc nunc ni, Bible khou ni, 2 by 2, kachamdin taruk tu e. Pupouc nunc ni ganv nei, ganv nei rey dau hei chamdinmei. Nampan zi zan thang chamdinmei ganv nei, ganv nei ta re. Hei tei the. Kumna aniu rui zauc pung kang thau ruai na guay ni. Pair, pair tam ta how e. Nungai, enjoy sw e. Ki single tho, feel lonely. Nungaimei karen tam. Na sei thu ganv nei the. Kum ta Bible, Bible tuang asa hope. Ravguangc tuang suaihiam la taw the. Sa tu. La taw thu kahow puni the. Ngai the pa pakam ta chulou muay la khou, Ravguangc rui sin dai the kum sa the. Mata khat dui na kha ai kalumlou puni, lum khou. Thuanc ku the Poubauhmei Ravguangc. Nang tuang srinmei zauzian ta thuanc ku e. Nang rui nzianlou e paan rui. Nang rui nzianmei, aniu nzianmei. Ningguang Dinc, MG, akhatnina, alu, Sengguangliu, BG. Kanei tei hei. Kanei, pungpuat khang rui na. Ravguangc na rahu na samsui la bam khwan tei. kandih mbaanv ra, nkhamhmei recognize sw patna. Asei e nang tuang plan ta, pre-plan sw bam ta aniu mbaanv dauna, sintowna, thay patna. Sir kanei rui nuhlouna taw e, nthanmei now suan suan puni the. Christian now suan suan puni the. Mi khou Ravguangc nang khou tho. Ta aniu pang khou nang bam tuang lo. Nang ra aniu khou pang khou unseen minister. How makmei minister sw lo. Nang ding tuang lo. Kahowmei luai mak nang khou lo. Mi lung khou sa suan tan rui kei nimei mung guay khou. Nang khou lo khou. Jisu name. Amen. Ravguangc rui sa bam sa. Kumna now suan nungc hei. Asei tu thu katum kage ni nai twna luai zai mai ni e ke. Ram program mak sini luai zai ra khou twmei ni nai. Hei tei ni gay e ki. Hei tei ni luai zai lang ni nuh mak e. Pou, Guikei Pou, apou nunc thiu rei. Aniu Zeliangrong tuang pioneer Christian leader. Gay liang kau liangmei hu liangmei pu rei. Kamei zan khat, char khat khou pari rana kai ta tiki handshake na. Apou, pari gay ta thu khou the. Ai, pari gaymei khou tabui tuang gaymei nang khang la taw tuang na lou tiki. Yak dui le da tu e. Oh, sei pari ram gay bai ni ke. Dui lang ni nuh mak tuang ni. Apou la ten sum the. Gaymei ni siu mak ge, siu mak guay ni gaymei ram e. Gaymei ni siu mak ge, siu mak guay ni gaymei ram e. Hei twna, kumzana, now suan lung tho, katina tho, now suanmei lam tu sa ni nai. Katuang topic lung ta katina tho, ningtow lung mei gay, saeng dui ta mak ge. Birthday lung tho, birthday tuang sa ni nai. Christmas ta Christmas tuang sa ni nai. Wedding ta wedding tuang katina tho refer sw ni nai. Katina ai sa tuang nai. Now suanmei hei gaymei tuang e. Apou la ta tau thu ningtow puni the. Gaymei ni siumei ram e, siumei ni gaymei ram e. Gaymei guay thu, siu thu siu mak khe. Hebrew chapter 13 tuang verse 4. Marriage is honorable in law. The bed undefiled. But whoremongers and adulterers, God will judge. See, hei gay kham sa kai rama. Suailou e thu danger, dangerous. Guay nai. Now suaimei tei hei mak guayna sakhwang champou sw ni nai. Akai lungmei la katei, hei tei nthukmei nai han mak lu ni. Now suaimei tuang taanv tei hei, nthuk nga sw ni nai, tum khou. Hei ki gudumat ti ni ni ning e. Nthuk nga sw ni nai, tum ta. Hei lung tei meaning katin thu, gudumat ran tu kum tu nai. Kamei ki now suan laeng ta defile sw ni thu, danger. Now suaimei gay ke thu, thay sw makmei nung mak tuang. Holy marriage khou, suai laengmei achu pat rina, holy marriage now pu couple khou. Kikta khou, tabui khou, tabui khou, lungc guang bu khou ram. Aniu sw bam guay thu, holy marriage thu thu, ram guayna gaymei zun phun na pung the. Ting tak thay hei mara cha pui kikta hei lungc gay chik khiu. Ram gay pung na ning tuang, ki kum bang tuang. Tarak taruaimei, suan simei, rapmei, suai laengmei na gay tuang. Even, kat sina both boys, boy ni mak, girls ni mak, khat si mak nil twmei sina tuang ni. Hei zaeng khou rui na, now suaimei, now suaimei tuang meaning tei thu thay ni tina. Holy marriage tuang thuk tei thay ni tina. Swzian swza tu mak khe. Sei Ravguangc mak khou thei cha larian sw ni mi. Sei suan tang a guang bam guay ni sei e ningtow ta ni the. Suan mak se mi tuang larian lungc khou bam the. Christian guay, Christian couple, every Christian couple guay bam the. Hei tuang lungc tei bam tuang the. Khui tei escape sw mak khe. Panguh tuang padeih, panguh tei ni kamei lou e. Nui thu larian sw mak mak rui e. Larian swna taanv pak bam khe thu Ravguangc khou. Ai kumna tii ni, kumna taanv ni, kumna lung ni, ai kumna thiang ni, ai kumna sw ni twna salou lana. Piu mak khe ta thu, karana kaphay kalan, kaphay kalan kha mei ri ta thay tram khe. Until and unless kamei hei ta piu dau khou duang ni di. Hei zaeng pang pang a, Meic zauc gay khang king gay khang kauclou ru lungc nuh mak ge se. Number 30 tuang verse 1 khou rui na 6, 8 ngai khou tei hilou e. Nthan ran puni. Larian swlou lana. Kum ni, kum lak khe, mi ni, mi lak khe, ti ni, ti lak khe, Ravguangc ngai sw salou na. Ti mak ge tho. The danger di se. Deuteronomy sui lak thum tuang. Sui na khak ta ni hilou e. Khuay ta ni, lari, Ravguangc larian salou na, taanv bang mei tho. Karana kapha mei bam ni the. Meic ram rap khe. Meic ram rap khe karana de. Sa, hei guay thay ni de. Thay mak nga kumna, king gay khang guang mak ge, king gay kadi thu, kauc luailou nuh mak ge na. Nuh mak ge se. Na ta ni de tuang tuang. Kum zana, nthanmei tuang taanv. Taanv siu mak khe, pou ke pou lat the guang na the. Hei zaeng na, asei ni kummei tuang taanv, taanvmei ha. Section na bam khang nai the twmei ha. Kumna sa ram tuang the. Ai the kumna taw thu niu, mathangc ta kai khang sw ru khou. Ai, nang nai khou la than kha tei na thalou rey ni e. Marriage vow la mak khou. Kumna tei lungning thanna tawlou. Ningguangdin, M Gangmei. Nang, alu Sengguangliu busy. Ti hei, nthanmei nowpu sw pei. Tuang panty khou lung khang, lung chammei now khang la ri tha. Theihmei rui ti nta mak san. Swnu swan bang kai pu sini. Ntumei baihmei ta ning dat mak nga. Katana, nang panty, kham swna. Nzianna, champouna, khatni kungna, lung ni tha. Oh, ai kumna lung ni the. Hallelujah, praise the Lord. Lung ngam sw kan. Alu nang ni salou. Alu nang, Sengguangliu busy. Nang, Ningguangdin, MG, ti hei. Nthanmei nowpu swmei tuang panty khou lung chammei gay khang la ni tha. Theihmei rui ti nta mak san. Swnu swan bang kai pu sini. Ngaymei baihmei ta ning dat mak na. Katana, nang panty kham swna. Nzianna, champouna, khatni kungna, lung ni tha. Hallelujah, praise the Lord. Ravguangc ma khou, larian sw the, lung ni the, lung ngam khang Ravguangc rui suaihiamlou kan diu. Kummei thei, tau hei, tu nau swan, larian ta ning sw the, kumna nai, kari kaduai rana, ban ti silou pou tuang, nau rui ban ham parei palou tuang. Ravguangc khatni mathiu ma khou ai rui larian sw e. Ravguangc khatni mathiu ma khou ai rui larian sw e. Twmei thu. Twmei thu. Sister Sengguangliu busy nang ta. Sister Sengguangliu busy nang ta. Phuamling rui suanloumei now swna la ni the. Phuamling rui suanloumei now swna la ni the. Asei khou rui thauna. Asei khou rui thauna. Theihmei rui ti nta mak san. Theihmei rui ti nta mak san. Si khou ni. Si khou ni. Gay khou ni. Gay khou ni. Neihla khou ni. Neihla khou ni. Ryanra khou ni. Ryanra khou ni. Swnu khou ni. Swnu khou ni. Rari gay khou ni. Rari gay khou ni. Nang tana. Nang tana. Apanty kham swna. Apanty kham swna. Nzianna. Nzianna. Lung ni the. Lung ni the. Twna. Twna. Nang khou. Nang khou. Ai larian sw e. Ai larian sw e. Ravguangc khatni. Ravguangc khatni. Mathiu ma khou. Mathiu ma khou. Ai rui larian sw e. Ai rui larian sw e. Twmei thu. Twmei thu. Niamguangdin. Niamguangdin. MG. MG. Nang ta. Nang ta. Phuamling rui suanloumei now swna. Phuamling rui suanloumei now swna. La ni the. La ni the. Asei khou rui thauna. Asei khou rui thauna. Theihmei rui ti nta mak san. Theihmei rui ti nta mak san. Si khou ni. Si khou ni. Gay khou ni. Gay khou ni. Neihla khou ni. Neihla khou ni. Ryanra khou ni. Ryanra khou ni. Sunu khou ni. Khou ni. Rari gay khou ni. Rari gay khou ni. Nang tana. Nang tana. Apanty. Apanty. Kam swna. Kam swna. Nzianna. Nzianna. Kungna lung ni the. Kungna lung ni the. Twna. Twna. Nang khou. Nang khou. Ai latryan sw e. Ai latryan sw e. Thuanc ku the. Luailou the. Ravguangc rui kanei, Ravguangc ma khou, maansei ma khou, lungning thanna, latryan sw khang kata, Ravguangc rui suailouna. Mi tei pan kanei panty khou, lung ngammei, lunglaeng ngammei, ding ngammei sw kani tho. Kumna tau hei, banrun luailou khang sw khou, kumna banrun simei tei, ntumei tuang tei laguang lou rey pat tho. Ntumei khang tei lou nimei ta. Kumna. Ai rui. Ai rui. Banrun hei. Banrun hei. Asei. Asei. Swlou kanmei. Swlou kanmei. Latryan tei. Latryan tei. Tiningtowmei. Tiningtowmei. Akhatni. Akhatni. Tintiploumei. Tintiploumei. Puat swna. Puat swna. Pu Ravguangc. Pu Ravguangc. Nampou Ravguangc. Nampou Ravguangc. Khatni. Khatni. Bumaengh Nthanmei. Bumaengh Nthanmei. Ravguangc zanc khou. Ravguangc zanc khou. Tiilou tuang the. Tiilou tuang the. Rui tho. Ban ta kari pa, bai bai, chung ya na ta. Masi lou ni. Tei la luai tho. Ai rui. Ai rui. Banrun hei. Banrun hei. Asei. Asei. Swlou kanmei. Swlou kanmei. Latryan tei. Latryan tei. Tiningtowmei. Tiningtowmei. Khatni. Khatni. Tintiploumei. Tintiploumei. Puat swna. Puat swna. Pu Ravguangc. Pu Ravguangc. Nampou Ravguangc. Nampou Ravguangc. Khatni. Khatni. Bumaengh Nthanmei Ravguangc. Bumaengh Nthanmei Ravguangc. Zanc khou. Zanc khou. Tiiloupui tuang the. Tiiloupui tuang the. Lagualou nuh the. Tilou e mi nai. Ngai tei meic guay rui lungning khou suaihiamlou ra khou, kumna ai rui khwan pat kalumlou pan the. Abraham, Isaac, Jacob, Israel Ravguangc baanc pou khou, Ningguangdin, akhatnina Singguangliu, Busy, kanei ta pang pang sa hei, kanei nuna lou mak kata, kaikhunc kanei rui nzuanlou the, chai kanei rui nzuanlou the. Phuamling na nunc guay rui nzu kandih mei guay rui Isor san rui nuhlou the. Maansei rui Ravguangc, Ravguangc bammei guay rui ra, pui rumei rui nuhlou the. Mi tuang larian laalou kan the. Kumna sa tampi suanglou kan the, tampi than suanglou bammei kaikhunc hei, Abraham, Isaac, Jacob, Israel Ravguangc baanc pou, meic khat si swsi ta ngam makmei baanc pou khat si the. Nang rui tampi, kanei tampi pou, tampi pei, kaipouc kaipei si lungcduangna suai samlou tho. Kanei khang kage naimei guay provide lou tho. Nang rui comfort, console sw tho. Tini la zaeng gayna lungking lungkai lungsaeng lungdaina, kanei rui zat RNBA khang tuang backbone family sw tuang support sw, ZBCC NEI tuang backbone family sw support sw, even Naga National tuang backbone support kaikhunc sw, even international tuang support sw tuang kaikhunc sw, Ravguangc nang tuang hym lungc dak kaikhunc sw, napu sw lung kan, panty rari gay le, lung panty lung se, Ravguangc hym lungc dak ravchaptatmei kaikhunc, bumaengh padikmei kaikhunc, rih ngammei kaikhunc sw, duin gaymei kaikhunc sw, kanei rui na Christian napu kum lungning e twmei ta, kanei rui lungclianloumei, rih ngammei napu sw, nang rui kanei lungcduangna, suaihiamlouna lungcduangna, suai nang khou naimei suaihiam latpiumei guay khang, kapui kapu lat, katuang pastor deacon lat, karau kapouc bammei lat, piuna ra, phuamling riak theina latpiuna tat katiilou ni tuang suaihiam guay, daengloumei pun kan, Jesus. Amen. Ravguangc siam, Jesus siam ti tho. Ravguangc rui na suaihiam, nang nai kakhun, Ravguangc rui zay kariulou kamei ta, meic nang khatna rui swn tam tam mak kani tho. Jesus. Amen. This marriage was solemnized between us. Number one. Kumna kaikhunc kanei ni kulou, ngaymei kai bei thangc thau sw, ngaymei kai. Ntumei kai bang ni, kaikhunmei kan. Mi tuang certificate hei kanei khou nsilou puni the. Mi hei panty khou ringh ngammei tuang, ringh ngam tau khuayloumei tuang certificate the. Ganv tu si nungc, tu khay nungc, neihla nungc, ryanra nungc, mi rui kanei ta comfort, console sw. Nei bang si la puni, ganv nei riamlou, ai pan dap puni. Certificate of Christian marriage. This is to certify that Mr. Niangguangdin M. Gangmei, son of late Tangamang M. Gangmei of Chiluan Baptist Church, Chiluan Village, Manipur State, 34 years of age, and a member of Chiluan Baptist Church, and Miss Sengguangliu Gangmei, daughter of late Hobson Gangmei of Khangchiuluan Village, Manipur State, 24 years of age, and a member of Khangchiuluan Baptist Church, were united in holy marriage, Khamthan Nowsuan, on the 15th day of December 2021 at Chiluan Baptist Church by me with the authority vested on me by the Pastor Council of Rongmei Naga Baptist Association. Those whom God had joined together, let no man put asunder. Mei nang nei, risuimei rilou tho, nang nei ganv nai ra hamlou tho. Mui ra paniulou. Mui. Kau thu nang nei bam laalou da nuh the. Kumna ta thu moderator khang hand over sw ta kaganv bai ni. Mpeyna thuanc ku the. Nowsuan latryan swmei hei neihlou neihlouna, meic guayna rui nuina nuina sei hei Ravguangc bo khou latryan sw kanmei tuang di the. Kumna mpeyna kha tanchuina taloumei aniu tuang minister ta mpeyna chakhwang sw e, Ravguangc na suaihiamloumei sw diu. Sualou kanmei tuang na pu nai, Ravguangc tuang suaihiamlou towna panty khou kanei ningmei lungctangna, Ravguangc tuang taanv duan khou mpuna taanv kaina taanv patmei kai na pu nai sw kan diu twmei hei reyna ma wish lou ni the. Reyliangmei swna ading thangmei abiak rui na kadaw samei lana, neihla taimei tuang congratulations sualou kanmei na pu nai tei hei thuanc riulou nimei tuang the. Kumna kanei rui na bam lana bammei kak dak khou kaganv tina kha how ni e. Mr. Emson, ram the Niamguangdin M. Gangmei, kamei hei aram Chiluan Baptist Church tuang mission pioneer e. Tingkum charuk chanei hu thangc ta rana, kamei service sw rap tu khou rana, mission and evangelism tuang taanv khou hei evangelist akhat tuang talou kapumna, kamei rui dinglouna church khou, church zanc khou mission makuat reyliangmei pu e. Kumloumei point khou rana taw thu khatni khatni kamei rui na nsinloumei tuang pheykamv khou hei tagut kahowna, purely donations ram kha the, mission donors khou rui na arammei tuang church hei ta hei evangelist patai thu makuatna bam e. Kumna church tuang biang rui na kasak twna baihbaihmei sa ni nai. Kummei tiki mi tuang sei now pou pu hei mpeyna kha mission khou lung gunmei pu e twmei hei meic guayna ma khou kaulianlou ni bi zaeng rui na kanei bamlou bammei tuang dak khou tei tuang ta ganv ta howlou tuang the. Kumna Ravguangc rui na kai na pu nai khou hei ra suaihiam kaina tiiloumei sw kan diu twmei hei kaluaina kadilou da ni the. Mi nai hei puk khat sw khang, mi nai hei puk khat sw khang, nang rui dam thaulou e. Nang hym ndauhna lung diu, hym ndauhna lung diu, nang suaihiam khou lung diu, thaymei rui i tam mak san i Eden pi paradise khou. Eden pi paradise khou maansei khou guay mak khou. Poupui Adam le Eve ta Poubauhmei nang rui suanlou the. Nang hym ndauhna lung, nang rui zanzalou o. Rey nung Israel Rebekah tangpi kumna lung diu. Tikhou Poubauhmei bampui ta Galili Kana khou. Now suanpui kai khou guanglou nang rui suaihiam tiilou. Suaihiam dui puat kai swlou, kakai khou tei suai samlou, mi tei kum thei kai ru khou ta nang suaihiamlou o. He Ravguangc suaihiam kai bo, hei kai tangpi tang khou. Nang suaihiam katang tang khou, kai kun suaihiam sw diu. Zaengsi zaengdai katui khou, zan khou patmei katui khou, neihlamei khang zatna diu, katangpi nai diu. Wait, don't get off. Kumna mi guayna tang thu, sualou bammei, nowpu nai. Aniu mi guayna sa hei guang bammei hei now suan attend swmei tuang na ram mak khe. Mei ki sakhi swmei tuang the. Kumna Ravguangc khou, aniu mi guayna phuamlingmei hu khou kanei sakhi swlou kamei khou tei, mi guayna rui na Ravguangc zanc sana kanei lungcthau nimei tuang duan kaguay khang, makumh panmei gaymei kaguay tei, Ravguangc zanc khou aniu sana huayneylou mei ganv hei lou khou, aniu tuang ravsuai kaguay hei, mi guayna rui kalum kai kanei thei, mi ravdanv cham khang khamhmei tuang ravsuai ta thu. Aniu tuang pastor, Doctor Dimonang Gonmei, Dualung Baptist Church tuang pastor laalou ni mei guayna kalum khou. Hymdaihmei Ravguangc aniu Pu, nang zauzian ta kanganvmei na thuanc ku the. Sei neihla zaeng gaymei tuang dam tiswlou the. Kalam kiu thu Emson khatni Sian Guang tei kanei ta kaikhunc duang khang twna, kaikhunhmei rui na church rui na muklouna sei hei katingmik tei kum tang the. Aniu khang minister gaymei ni tiilou ding the. Sei neihla zaeng gaymei tuang dam tei aniu meic guayna khang lam sa bammei tuang the. Kapui kapu swmei, katuang leader swmei, karup karian swmei, sa e kalou twna guangna bammei guay rui na, kanei khang kage naimei tini Ravguangc nang zanc khou huayneylou tuang the. Kanei khou pumc rari gaymei tiilou, panty lungsingmei tei tiilou, Ravguangc nang rui na nuhlou khou ni the kei gaymei, meic sw meic sana lungc khang ngam khang Ravguangc nang khou nsing louna huayney tuang the. Asei ta guanglouna bammei guay rui ni now suanmei tuang suaihiam ta lou towna kaina lan tamei tuang khang ganv tiswlou khou di khang Ravguangc nang khou nsing louna huayney tuang the. Aniu guay rui na tampy than dualou mak khang tei kage nai pum the, Ravguangc nang khou poulouna huayneyna bam tuang ravsuai kathuic khou tei dawlou khou di khang, aniu ringc bam kaipouc thuakloumeipu Jisu Khrista zanc sana neimei tuang the. Amen. Salou re. Kaina thuanc ku the, kumna now suanmei tuang taanv duan lang tu luailou the. Aniu reception ta ta kai dana bam puni, aniu tuang zayloumeipu rui na kaganv silou dat puni. Kumna mi lungc khou ta thu Mr. and Mrs. Emson khang guangloumei guay rui neihloumei tuang banc pa taina hiu ranna hiulou guay khou. Kumna ta thu reception khou zaylou nimei, kamei rui na kaganv guay hei silou dat puni. Nowpu sw ni the twna, kaikhunc duan ni the twna, latryanloumei tuang tingmik khou kau towlou twna nangniw tuang taanv tinmei azuh nai khwan sini, nangniw tuang khung ganv kaman kungmei ta rey palou lana, tawmei kaina nei tuang program khou guang tangclouna bammei kaguayna ta, ai sei tuang program zaylou nimei Chingkhiu Ngamang Gaengmei rui na nangniw meic guayna ta riulou dat kaluai pi tuang the. Kaikhunc Biahang rui na khatni nowpu swmei nei tuang behalf rui na meic guayna ta salam di e. Kumna aniu tuang program leaflet ta meic guayna sin bammei rana the. Kummei zaeng rui na program kaguayna ta kumna ri swna kumna pou ta lak khe. Aniu tuang wedding reception tuang taanv duanna kumna street tat kai la khou, lan palou nimei tuang ravsuai, aniu church, Chiuluan Baptist Church tuang associate pastor Gaengkhui Gaengmei, kamei rui na lan paloumei tuang ravsuai ta guangloulou puni tho. Guayna pi bam kailou the. Guan pana aduina kalumlou bam the. Praise the Lord. Thuanmei rammei Ravguangc, nang ta kanganv maekna thuanc ku e. Adih gay cho, asei kummei tingmik nang rui mi tuang phuamling khou nang rui tiguanglou pumei, tiipalou pumei, nang ta daihna kanganvmei thuanc ku e. Mi kanac nai swmei Ravguangc, nang latpiu, puipu latpiu, na sei kandihmei ma khou, akhatni nang ma khou kanei rui lung lung ding lana, khat kata nzianna theihmei nganv, theihmei rui ntammei ramh la nzianna lung ni the twna, nang ma khou kandihmei ma khou lungding ta Ravguangc ta aniu meic guayna sakhi sw the. Ravguangc, mi tuang kaikhunc khou hei na tuang kalingmei tuang, khumswmei tuang, nang ma khou nthanmei tuang, lungding dingmei tuang suaihiam tei nai kandi o twna aza thak la ni, nang ma khou kandihmei ma khou suaihiam nai ta kaluai tuang e. Heikumna aniu mi tuang nang ma khou, akhatni kandihmei ma khou aniu tuang minister rui na zaengzaylouna, kanei ta zay kariuloumei tuang taanv hei taanv nailou the, suaihiam nailou the. Kumna tau thu mata khat khou aniu mi tuang kanei rui na nowpu swna lungmei tuang suaihiam neihla zaeng gaymei tei atau hei aniu kadiuna neihlana mi tuang duan hei ta kaina bam puni. Kummei lungc khou taanv kai nimei tuang taw nang kamung zu guay hei nang rui zaylou pu diu, nang rui nkhalou khang tiguanloumei tuang duinamei ganv bam nuh de. Mi sw ki kandih ram sini zaeng khou tabui rui aniu ta swkai srap khou ni thay ngam mak ge. Hei zaeng khou rui nang rui nkhalou o, nang rui zaylou tho, zayna bam pu khou ni nang rui ding duang tho, lat gaymei khatni masei guay rui king gaymei, akhatni lalou gaymei la ta salouna zay chun zang ngam khang, akhatni kakhunmei sanimei tuang sanimei puipu poupei guay tei ni pumtan tiilou, lat gaymei sa pang ngam khang nang rui nkhalou tho. Taanv kai nimei tuang taanv duan azu guay khou hei ni nang rui suaihiam tuang duan tei swlou o. Ma aniu huaneimei khou ni pu rap nang dawlou tho, nang khou ni. Kumna aniu tuang ganv hei duimei saekmei nang khou se lou tuang the. Malu gaymei swlou nimei ni na bam e. Pi ni nang bumaengc paan rui na gayna, bumaengc padikna lungning sing khou rui sw ngam khang nkhalou tho. Hei kumna tau tuang duan ta kai nimei tuang, aniu neihlamei tuang, kanei rui na kariuloumei tuang, kaikhun than swna lungmei tuang ram gay tei, kanei na kadam lan chap datmei tuang neihlamei tuang ganv aniu mi tuang extra reception hour wedding khou ta kai nimei khou hei na, katuan nganvna zaylou pu diu khang twna hei guay hei aniu ta kaganv katuina khou zialou zaylou bammei Ravguangc, akhatni gaanvmei gaymei ntumei gaymei ta zay kariulou bammei kaipouc, Poubauhmei Nazaretmeipu Jisu Khrista thanmei zanc khou hei guay hei Bumaengh Paan pu Ravguangc khou hei nai tuang the. Amen. Kumna ai ding bam khou ta kan kha, ganv khatna lou lui the. Phuamling za thangc rui, M khatni Sian kanei rui na, latpiu rui na, Ravguangc mau khou, kandihmei mau khou, sakhi swloumei tuang, tana taloumei ta phuamling za thangc rui kumna thuanc ku dat kaluaipui tuang the. Kumna kamei rui na phuamling ta challenge swloumei azuh khang ta mi tuang phuamling rui na khanglou khang, tiilou khang, biu mak khe, maek ni maek e, mi hei rui ni, biu ni tu, biu ni biu zan mak khe. Mi cho tiki, taloumei ta acknowledge swmei le kazaengna thuanc ku the twmei tuang lat bam kha salouna kumna mi tuang envelope hei tiilou nina re, baihmei, again, ai mi ni kum reception ni tiilouna bam tuang the. Mi tuang chai dip kiang a ha, taloumei khou ta thuanc kumei akhatni sai kakhun than swmei ta congrats swmei le kazaengna mi tuang envelope hei duina kha, submit swloumei the kumna, zialou. Kai the, katang khou kum ta kai ta ra khou. Nowpouc pu baizan rui na lat salou khang kaganv tiilou the. Kumna nowpouc pu baizan hei salou nimei, aniu pu swmei khatni nowpouc pu tuang kapu swmei, MG Solomon kakhang kaganv tiilou the. Emson now khat, Ginailipou tw dat ni he, kumna kapouc, apu Ginailipou tuang kathunc khang, asei hei, Naguangmei hei, Ravguangc ta daina thuanc ku the, kumna kaneimei khou kapouc kai ta ni thuanc ku the. Heikumhmei tuang tingmik hei, pat pum khang rui twna Ravguangc ta, Ravguangc khou kalum ma huayneyna bammei tei, Ravguangc rui ni suaihiamlou ding the, tingmei na gaymei ni tiilou the, nzianmei nunc guay. Heikumna kapaengc kazaengc thangc rui, akhatni aniu nam thumh khou rui ni the, kumna ta kapaengc kazaengc thangc headquarter khou bammei nunc ni the, kabam dusi dusi thangc bammei guay ni, taguanglou tang bammei ta ni, heikumna how gay ding the, kumna Ravguangc tuang zauzian suaihiam hei akai khou tiilou ding the twmei kumna salou nimei tuang the. Heikumna sei tuang tingmik hei, kandih ram khou lungmei twmei hei Ravguangc tuang latzan latdanv bangc khou kaikhunc swna lung khang tingkauh tuang maengc swna tiiloumei tei, nai bammei lungc khou akai ni, heikumna, kaikhunc tampy kaibangc duan khang kaganv guangmei thei lana, Emson nang khang hei kumna, kapui khou rui thaumei, kapu nunc pang, kakaikhunhmei kapouc, kaniw guay kariuna mi hei kumna, pupouc tuang lat khou sa bammei kumna, thingphwan phaan zai sung numna, loumei tuang, khiukhing akhatni man kumna ai tu thei lan, kumna ai tu thei, Ginailipou tuang kathunc khang sei hei laatow ding the, mi kiu tabui khou rui cho tiki, kapouc kai, apouc, ganvdaihmei swna takanmei apouc Dirang, heikumna apouc Dirang tuang kekai kumna tei kakaikhunhmei nunc kang khou tei kumna kaimei tuang the, kumna, kapu nunc alaumaimei zanc nang sa dei tei, Diluannang akhatni Huiriangkhammang kaniw guay khou rui kaimei tuang the. Heikumna meic riang meic luai sai tu tei thu, heikumna mpeyna akai tuang riangluai hei sa bammei tu tei gayna sa khang tu nai the, akai tuang riangluai kapui biangc sa dat puni, ntau hei Nriangluang thangc Pamei kai, Pou Dirang nang kai, Apou Meiphun kai tw bammei tei, hei thangc tei pat dat lana, kasiamh ni pui ta puatloumei, apu, Apou Dizuak ta puat natmei tei, heikumna Dinsubuiliu twmei hei Pou Dirang nang kaniw thangc paymei nunc kang tw rana, heikumna puatlou datmei tuang the. Heikum tibi zaeng khou rui na, heipu biangc sa dat rei tu thei, akai khou ni, hei kai kang rui na puatlou dat the, kum timei thu, kapouc nunc pang, patow pumei swna lung, Phum khang, phum swna kumna, phum chakak swna lung, kummei ki thu, kapui biang tei ne, meic riang ro guang e tei thu, ana hak bammei tuang. Kapu bia thang swna ro e tu thei, hei kumna, apau, Diluanang khatni Guiriang Khamang tw bammei kanei thang ro de tu thei, Hiangrey Ripou rui na, Hiangrey Ripei, apui nau, apui Diriangpui tw bammei tei nthiammei tei, hei tei, ro de pui tu thei, hei kumna, hei niw kang kai ta lou dat tu tei na kumna, diang hakna, hei kumna lungc guangmei tuang the, hei kumna, hei na ramh ma, apui Phiandiuliu, apai Phiandiuliu twna ni, kamei, nta, kaipimei kai nunc bia thang, tu ta ni the, akai, gaengmei kai tu de, kumna ki kaipi gaengmei, tu tipi zaeng khou na, mi thang lungmei rui na, hei kumna, apau Kari Siang, Kari Siang twmei thu apau Guiriamang, Nagaland hang lung bammei ta, hei kai pangmei, apui, apai Phiandiuliu rui na, apu, Hiangrey Ripou tei pualou dat. Tu timei thu, riangluai hei sa guang e tu thu, kapui hei ni duh mak ge. Hei kumna kapu nunc khou ni duh mak ge, akai pang e. Pataw pumei, hei kumna, kaluai sw, katu swna, hei kumna, aluai luai tei, aluaina kumna, lungcna bammei tuang the, twmei sei, salou ni tuang e. Hei lungc khou, hei kumna, asei hei, Singguangli tei hei, hei kumna laatowmei hei, mpeyna akai ni neihloumei thuanc kumei nai the, akai thuanc kumei neihloumei, nai bammei khou tei program kiang a si lianglou twna, nzianmei nunc guay rui, guang kariu lana, sei hei na suan tuang taanv duan hei, gayna, aniu tuang minister rui ni, neihlouna, nuina nuina kumna sei hei kumna neihloumei tuang zap pan tei naina, aniu kumna, taanv hei takailou the, kanei duan gay puni the twmei, hei kumna, lwm gay the, hei kumna, kandih khou twmei thu, kungliangmei thu, maansei swmei Ravguangc tuang kaipat hei, Singguangli tei hei, akai rui na thu kandih pinam ru ta phu dat bam twna phu pat dat ngam mak khe. Kandih khou gayliangmei tuang bam, city city khou phu bam tini Singguangli tei phu tow dat ngammei tuang the. Bunei ganvchuang ta, hei kumna, lou ni kumna akai hei mpeyna, hei kumna huayneina bammei tei, hei kumna kandih khou gayliangmei tw ni the, hei, asei hei, Emson nang khang tiilou the. Hei kumna, mi tuang na hei, guang lungclou pumei ganv khou akai khang ni, ganv riu swna kumna, phungc guanglou ding the twmei salou ni tuang e, kanganv maeng a, Ravguangc ta thuanc kuna akai hei, lungc bam puni the twmei kum salou ni tuang the. Hei kumna kapu nunc bia thang saloumei khou tei, apai, Dinsubuiliu twmei le, apu nunc pang, lungc guangmei nunc pang tei, ana dut dutna kha, lungc bam gay e, Nrianglung hang rui padakmei nunc tei. Hei kum tina, hei bia thang sa de tei, apau, kau dangpu, apau Dizuak twmei, nta Singguangli pui ta pualoumei pu tei, hei ni hang sa de tu thei ne, aniu kha ana dutna dat, akai tuang riangluai hei, nta hei kapi khou lungc bammei nunc, Nrianglung thang lungc bammei nunc, guay kumna, ana dut dutna lungc the, kumna, Emson nang ta pualoumei pui hei ni, Nrianglungmei samrau kai lu dat the. Hei kum timei thu, riangluai hei ana hakna, pansw ganvdaeng nunc samei kumna, maansei tuang riangluai thu, bung kaekmei kumna, lungc e, tw bammei tei kumna, asei guang bammei guay hei, aniu tuang zayriang hei, zayriang phu thaymei nunc rui na, lungcmei tuang luan phu thaymei nunc ra, phu guat pumei ganv khou, aniu guay hei kahi ngam de, kumna tiki, Ravguangc lamdam hei, gayna, kaikhunc lungc nuh khou ne, tiilou tibi zaeng khou na, akhat le akhat ta, hei kumna, guangna, lungc guang the, kumna sei hei kapouc ni, thuanc ku liangmei tuang tingmik akhat swmei the, hei kumna kamei rui na, aniu liangmaimei nunc ta, dingthauna, kaliang liang swna dingthau lana sa towlou ti tho twna kumna, kamei ni, hei kumna neihlouna kaikhunc khou kalum huayneina, akhang neihlou ding the, guangloumei guay ta ni thuanc kulou o, suaihiam tiilou o, hei kumna ataw now, asei hei Singguangli ta, lou dat ni, ai neihlou daihmei akhat the twna, kapouc ni kum salou the. Singguangli kai khou, hei kumna, Nauthan pou swna bammei, tau hei gay guangli pu, kakang amang, kanei hei kumna sa guangmei ganv khou, sa thaumei ganv khou, kapu nunc pang, tau hei apou, Obed pu tu dat ni the, hei kumna, kaniw guay ganvchuan dau swna lungc a bammei, kapu nunc alaumei swna lungc a bammei, apou, tau hei, Kaingamli pu, kaniw guay, khatni, kapouc nunc pang, kapu nunc pang lungc bammei guay khou, zaenghuaymei ganv khou, tingkum bangbi khou sa thau tei thau lana, katumc khe, katumc khe khe khou the, kakai, kai taanc bam the, kai sam ma thu luailou kho twna, sa ding the, kummei tiki thu, anei bia thang rui ni, now guangmei, neihloumei lou tawmei twmei hei aniu tuang khum ngai dai, aniu hu na khou nai e. Nchung zaengmei tuang Christmas, neihlou zaeng gaymei tuang Christmas, hei hu khou loumei thu, maansei guay ta ni zaucloumei ganv khou how neihlou e, how ni how kathanc e, punpiu punrai guay ni zaucloumei ganv khou lungning khou rui heikumna neihloumei na timei thu, mi tuang ganv khou heikumhmei gaymei kahaw liangmei tei thu, Christmas mo khou lou kan ni di the twna sa khou twna, apou Obed pu rui na, diang khe, diang khe, diang khe, guay khe, guay khe ding de, sai mu de, ki thu, kandih riak thu, sana lou luai kan the tu tei thu, kakai ning sw ni ning tho, twna, kakai hei kummei tuang latkaeng hei sa thiau pu thu, ningmei hei guang guang tang puni the twna, hei nai li pou rui ni, December khou se lou ni ra di na, ngai mo khou lou ni ra di na twmei tei, sa gut twna ma, now than pou swna bam pu ni, lat sa thay hakna, kapou nunc kapu nunc khou zaenghuay twna kapu nunc pang rui ni, ravchap naimei katuang kaikhunc, meic swmei lungmei tuang kaikhunc, akhatni nzianmei khou daic liangna, akhatni nzianmei thu rui na kakai duan swna lungcna bammei tuang kaikhunc tampi kai bang, pupouc nunc pang, aram khang siluan khou bammei ganv sw ganv de guay khou, zaenghuaymei ganv khou, siana tei hei, heikumna kaku tuang taanv, kaikhunc khou tei taanv duan lui chak mak bam sini, heikumna asei hei akai rui na lou nimei tuang tingmik tei tamloumei tei, kakai kaikhunc tampi kai bang, kapu kapouc nunc pang, katuang ganv sw ganv dau, katuang church leader nunc pang guay rui nung nalouna sei hei kumna gayna laguanglou tuang ni the. Mi khou hei nchun rina guanglou bammei guay rui ni tinmei azuh nai bam sini, guanglouna bammei khou hei Ravguangc rui na guanglou bammei guay khang ni the, kapouc kha nunc khang ni the, suaihiam gayna tiiloumei ni sw kan ni tho twmei kumna salou ni tuang the. Kumna lat swna ai sa gay hak kani sa bam khang nai kamei tiki thu, Bible khou rui ni sa bammei tuang latkaeng tei thu ai salou ni the. Mi tei rui na kapouc kha nunc khang ni, kapu kha nunc khang ni, riangluai khang ni, maansei guay khang ni suaihiam lou tawmei ni sw kan diu. Kumna sei hei kapouc kha nunc rui na nthanmei tuang Bible Second Corinth kanei, kanei tuang Corinth 9 tuang 7 khou samei kumna, kalam thu neihlouna tiipuimei ta Ravguangc rui nzian e twna samei kumna, kapouc kha nunc guay rui ni kachang chakna kandih ram khou nai bammei kung liangmei tei hei sa pumei ganv khou, kakai tuang lungning hei tei ravchap nai pi zaeng khou rui na neihlouna heikumna tii patlou twna, gayna takai bam ning the. Ravguangc rui na suaihiamloumei sw kan di tho. Kumna kalam kapumna khou kaganv kathuic gaypui taanv kathuic khang, sabi saba mak nga nangniw tuang gayna nai khang Ravguangc rui nangniw khou zauzian kathuic padik liamna tiilou khang ngam e twna Ravguangc rui sam kumna, mi tuang suaihiam zauzian guay hei kapouc kai khang ne, kage naimei kaguay khou tei suaihiam zauzian hei kumna padik liamnaimei tei kumna tiina bammei sw kan di tho twmei salou ni tuang e. Meic kapwm mak khou rui ni nangniw rui lungning daina tiiloumei khang tei, khang tei rui, kaniw rui Ravguangc ta thuanc ku puni, Ravguangc tuang sangam makmei kaipat khang rui kata thuanc kumei sw diu twna samei kumna sei hei kapouc kai rui na kummei tuang suaihiam zauzian hei tiilouna, meic kathuic rui na neihla zaeng gaymei tuang dam ni laatow ding the. Heikumna Ravguangc rui na kakai kaikhunc khang katuang riangluai khang sabi saba makmei tuang suaihiam tei daina tiilou dat lana, neihloumei rui thuanc kumei rui duan swna lungc bammei ni sw kan di tho twna salou nimei tuang the. Heikumna guanglou bammei guay khou ni sei hei, pum, mi tuang huayneylou khang kalumlou khang guangmei na ra mak nga, nangniw tuang sindui selan puatsei daihmei azuh phungc guang lana ni tiilou ding the. Mi kummei guay tei kaikhunhmei rui akhat khat swna sa dat ngam mak khe. Kummei tiki thu guanglou bammei guay khatni Ravguangc tuang suaihiam hei heikumna mbuna tiilou datmei ni sw kan diu twmei salou ni tuang the. Asei tuang program hei, kamung hei guang tak makmei ta khou zauclou khang rui twna, function tuang chairman khang twna Dinbiang ta lou e. Secretary khang rui na Puahum lungc ta kabangc thanglou the, kanei ta e lou duc mai mai na kabam duc timei thu, kanei ryanra hakna pakei pangakna mi hei talou lana, dungcloupui bam dung bam kaguay hei nzianmei chabuan nunc guay ta heikum ni the twna kanei rui na kathum kabai tina dungcloupui bam akhatni taguangmei guay hei heikumna takailou ding the. Hei lungc khou taanv swloumei azuh ni nai kan e, twna ganv nunc rui na kage naimei guay tei kaniw zip mak tu mak nga, ryanrana Emsan nang tuang program khang rui twna ni heikumna kalunglou ding the twmei heikumna Mi khou tei ni kakhunmei ruina khat khat swna sa dat ngam mak khe kummei tiki thu, Ravguangc ruina ryanralou bammei guay khang, Nowsuan tuang suaihiam hei, Ravguangc ruina tiiloumei sw kan di tho twmei salou ni tuang the. Kumna aniu tuang program luai sini, heikumna Nowsuan tang tuang tei tu katinna ha kasiamhlouna bam e. Heikumna tu gay zang gay mak sini, meic gaymei ta patlou dat mak nga Nowsuan tuang tei tu hei ni, puan thiaulouna ta pat ni sw kho twmei ni salou ni tuang the. Heikumna sinswlou bammei, ryanralou bammei, akhatni tiipatlouna bammei guay khou Ravguangc ruina suaihiamlou kan di tho twmei salou ni tuang the. Kumna Nowsuan tuang taanv duan hei luai sini, tinang ganv nunc, ganv sw ganvdiau nunc pang kakai khou, athuan la khwan hei ni guang lana, huayneylou kadiang khang khatni, kage naimei kaguay hei kumna katiang talou dat khang, aniu tinang ganv nunc guay ta ni the, kumna program tuang committee guay ta ni the, kumna tithay talou datmei tuang the. Heikumna kaganv hei, sinmaina, tanmaina bambi zaeng khou ruina meic gaymei dingthaulou twna gay nimei guay ni dingthau mak nuh the, chairman nunc ni the, tabui ni the, kumna, kumna sini, hei kaguay khou hei, asei hei ryanralou bammei, kahaw ra khou rui thauna ryanralou bammei kaguay khou tei, Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw kan di tho twmei, abia thangc ruina kumna saloumei tuang the. Thuanc ku the, kumna tei hei kapui nunc bia thangc rui ni, dinglou dat ni e twna sa bammei lungc khou tei, tei hei kaganv hei guang a, laalou zut pu tho. Rey mak khou niw ta damcloumei Ravguangc ta daina thuanc ku e twmei ho. Ta kamei ganv, ta kamei hapta khou ta, tingnai hei, tinglun hei simaina, meic lung kai sina sai tingmei kum pun sona bam tuang e, kum so tiki meic guayna rui, thaylau swloumei guay ruina, huayney ranv, huayney lou tim zaeng rui sai tingnai mun guayna tiilou the, kumna, nguay khang ni sai a guangmei masei nai pula khe na, ai thu kum kakhan kum tuang khe, tum, kiu bi swna, tu ha ai seng deng lung tim thu, arammei ha, ball palup ni tu ha, palup thuan ni tu ha, nguaymei na rammei, meipui sini ta thuan, ta lana ta kan ai hong gin ta nina khwan e na sini so twna, akai kapu rui sa bam tuang e, bui gin ta bam cho. Hei na, ball ze ta thuan ni khwan kina, kumna sa bam tuang na, hei kummei zaeng ha, kumna palupmei final ram sini palupmei khang tei sini ta suina da kum tei sai ho final team ho, akai Nowsuan khang sai sini nai pula khe na, ai thu kakhan bam tuang khe, kum so tiki, meic guayna rui katuang charui ta ni the, kan katuang, katuang, church tuang, tabui tuang, function na zu ni, bazar ta ni nai bam kan de, katuang, katuang, kailung khatni nai bam kan e, kum so tiki, ai rui na sai guanglou ti mak the. Kapu khen swna, kum mak the, kakhunmei nunc tei ha guang a, dungc lum a, dungc a, guang a, karuhlou ti mak the twna, meic guayna lungning khou ta kakhatlouna, guang chuina, guanglou gaymei guay ta ni kumna, kaluaina daina thuanc ku the kumna, ntau, lui mak khwan sini, kakhunmei rui chamdaloumei asaeng a nai e, hei a, kumna kau kai, kazanc, kazanc ni kumna kau khou pun the, kazanc, kazanc kau ti mak the ni, aniu, ning, zanc chamei, kataw kanu nunc zanc chamei nai twna, kaguangmei ni nai e, kum zanc, zanc ta kau kailou e na nu silou khou riu, the kumna, lui mak khwan sini kumna, kau palou tha pou, guang ngam ni pou ban khou rana meic guayna hem holou ku tho twna, zang huay the. Reymei khou, Reverend G Singliang, Pastor CBC. Kumna kaneimei khou, tei, akai kakhunmei rui swan bam khwan sini na, now than pou swna kamei rui na, akai, hei kai khang tiilou tei mak tha nuh mak khe nangniw rui, nang kai tiilou tei mak tha akai suai puni the, akai guang tang thung the twna, kamei rui na ranvna, maram kai changmun ta tiap tak kan, tiap tak kan ni kumna tiam ma bam pu, now than pou. Aniu tuang Pastor Singliang rui minister swloumei the, mathang rui na moderator swloumei, Pauri Gangmei, Associate Pastor CBC. Reception leader swloumei Singkhiu Gangmei, President BOF. President. thangc ruina aniu CBC Church. Mathang Men Society. Kumna President khat kumna simbang lou dam e. Women Society, mathang. Mathang khou BOF changdalou tu bang puna. Women Society. BOF changdalou tu bang puna. Mathang rui Sunday School changdalou tu bang puna. Sunday School. Sunday School. Mathang rui invocation loulaumei Meithuan Ngamang Gaengmei, Pastor KBC. Mathang benediction loulaumei Doctor Dimuannang Gaengmei, Pastor DBC. Guatmei, Gaengmei kai tina, Gaengmei rui kai kan. Reception khou invocation loulaumei Gaengpui Gaengmei, Associate Pastor CBC. Reception benediction loulou nimei Dihiamang Gaengmei, Deacon CBC. ꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ, ꯅꯪ report ꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? Mathang rui function chairman Dinbui Gaengmei changdalou tu bang puna. Mathang function secretary Pahuamlung changdalou tu bang puna. Mathang manager tuang khou Namgu Rayang, Kene Rao kanei. Mathang rui sound system khou ryanrana kadalouna siam bammei Dischuang, Pulinnang, Putiyang, Dischuang. Mathang rui Hulinnang. Mathang ruina lui makhwan sini, pheysuai pheybuan asek chumdaloumei nunc e hei ta. Meic guayna thuy ngam bam khwan de ke hei ntau guangding bampui ai, nowpou pu ta kuanpui the kamei rui na kapu mei bam khwan sini na kamei rui kapu khin swna kanu nunc ta makua suina makua lou tim zaeng khou rui sai hei. Aniu sa hei tuang kamou khou meic guayna dungc pading aneilouna dungc bam bam the. Panty gay pei. Panty, aniu guay hei ryanra, aniu meic guayna ryanramei ta rana de kum khwan sini ryanra khou rui ryanra luai, kalum khou rui kalum luai luaina bammei nunc khang the tei tiilou nimei ha. Panty gay pei, anei panty gay pei. Mathangc rui na kathiam gaypui. Mathangc rui kadi thung nai, anei zan ta, khang the kadi thung nai ringpui di pei khang e. Kadi thung nai. Mathangc rui asan na pei. Asan na pei kamei paupei ndew a, hei ke, keu kaimei a, kamei paupei guang a makmei nunc bam kaniw nuh the, kumna khwan sini bamlou, kakhunmei ti hualou nuhmei mansei rui kumna guang hamlou khou tho. Kaniw rui na, mi nunc hei kaniw, tei gaanvsaekc rui na, aniu rui rang bam kan kaina tabui swna ta bam e, kumna khwan sini kaniw rui na, ta kai ngam mak guang khwan sini kakhun khou bam lana huayney na, tawna bammei nunc khang the, program thui khang bana. Ato Thuiliu, ato Thuiliu pei. Ato Thuiliu pei, mathangc rui na, Khe Thuiliu, Khe Thuiliu. Khe Thuiliu tu tini Giak Thui, aniu hou Giak Thuiliu na ke hou Giak Thui, Khe Thuiliu. Giak, ha. Khe Thui. Gapulung sai ta. Hei khang ta. Ato Thuiliu pei. Hei tang, Goriangliu. Aram de Luangmei la guang kha sa tin za he, Goriangliu. Goriangliu. Meic guayna ni nui lau lau mei guay de da. Goriangliu, mathangc rui na Kinbuanliu. Kinbuanliu. Mathangc rui na Aramzuanliu. Teu Kinbuanliu. Aramzuanliu. Kamei pei bam mak sini, kumna guanglou lou nuhmei guanglou khang. Aramzuanliu. Mathangc rui na Dingbampui Giangrailiu, kamei hei dungcmaina guang tina kaphey suai sini, tak si ngam, tak ke ngam guang tim za hei, kum tina hei suai de, tilam za de. Guay the kumna aniu, hei zuailou thuan lung tei ha, sw kai, sw ku, sw zi mang la ni, zan ni keu pa keu na keu, keu kata kadeng ni keu lam ta, nuala puri khom guay. Kakhunmei tuang kapu swmei rui na, nowpeipui khatni nowpoupu tuang lam khou, kakhun tuang lam khou rou chuyna raclou the. Heikum ta lana thunc ku zimei tuang lat kani, kage nai khou ta kumna thunc kulou the. Kum lana kakhun khou program laeng bak rui twna zip mak nga kaphian, tu mak nga kaphian lana kaphian guang lana, program guanglou ta tang twna, neihlou zaeng gaymei tuang thunc kumei tuang kaipat, tii palou datmei tuang kaikhun ta ni, daina thunc ku datmei tuang the. Kumna nowpoupu kai rui na talou nimei tuang zi ta kumna talou kan the. Tau thu aniu khang nuh gaymei tuang lu phungc guanglou nimei nai e. Miss Tingsaeng Khwanliu kakhang kaganv tiilou the. khou kumna sa e. Maansei a thau rey khou mpeyna kha ngam hak e twna kum sa e. Ngamlang twna rav pang a, ravpui ravpu pang a ping the. Heikum twna rav guayna Ravguangc dungc khou duai lana, hei maansei pang ram ngam a, aniu ta nganvna lungcbin lungczin puni the. Tabui thiak sw khou cho twna kaniw kaphian kariu the tw e. Kaphian kariumei ganv khou, idea kazau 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 a phungc pat the. Phungc patmei ding khou ta rav khat ruina idea ba hakmei khat kaniw khou tiilou the. Maansei hei di ngam bammei tei a, kaniw ta swan swan khou tu tha ram baihmei ram khe, kaniw tei e siat padaklou la khou twna sa the tw e. Hei tuang idea ra chum the, gay the, heikum twna maansei a thau rey khou kabaanc padeih bam khwan e, katan padeih bam khwan e. Siat padakloumei tang tarna kapaek kapaek ta ta kan the. Heikum twna maansei hui ta run swan kai the tw e. Kapumtan ta full pat ta ngam mak khana. Heikumna maansei a kum twna maansei tuang panty saruk pakhat lungc nim khou ta, saruk kapaek ta, kapaek ta aphu ta ta kan twna, rav kumna aniu a lungctang ngam mak tuang khwan e twna kum sa e. Heikum e tiki sa nzianmei, meic kaina nai swmei Emson khatni Sian, tau thu baanc padeih phay padeih swna lungc dat puni the. Kanei tuang duan baanc gayna lungc punimei tuang thau duak ta tau thu cake cutting ganv khou ra how puni the. Aniu tat kai kamei tuang program guay khou ta thu just, pui sa khana kanei tuang promises, ringloumei, lat saloumei tan e di e. Ki tau thu baanc padeih phay padeih kariu lana taanc kaimei tuang taanv duan ta how puni the. Tau cake cutting ganv kai the, nzianlouna nowpei khatni nowpou pu, nangnei bam khou rui tingthaulou pu o. Kumna nzianmei nowpei pui ruina, tau cake room kai nimei tuang baeng e nang ruina silou khou tho. Heikum lana, nganv pu ruina kanoupui baanc ta katunlou lana cake ta room kai nu the. Guayna baanc hiulou khou. King ganv pu ruina cake tei tumei pui khou phoulou nuh the. Guayna baanc hiulou da khou. Kumna, nowpei pui ruina ni ganv phoulou. Ta aniu ruina how e, tumei pui ruina nganv baanc khou tii gut kamei ta tabui khou bo cho ta tiki, tumei pui ruina nganv khou submit sw kamei ta how e, nganv pu ruina tumei pui baanc sin kam ta lungc gut nimei tuang duan guayna khou, kadanmei le nzianmei le kazauhna lungc gut puni the twmei lianmei tuang e. Cake room kaimei ta ruina kanei lungc kai nimei tuang duan khou chunzaengna khat khat ta gay khou makhou prina lungc kai nimei ta lianlou e. Kumna nganv pu ruina tumei pui khang cake khoulou reymei tuang kabo ta ruina, turi zangrimei tuang maeng a, kaikhunc khang, nac khang, now khang zaucsilou puni the, kadan kai puni the twmei lian tuang e. Kumlana tinoupui rui ni reciprocate katuang nzianmei ta accept swlou twna kaikhunc lungcsuina lungc kai nimei ta meic guayna mak khou lian suina lianlou mak ta meic guayna baanc hiu dai ni hiulou ta khou. Tau e, now than bou khang kaganv tiilou the, kamei ruina kaganv guanglou lou nuh the. Kummei nei tatmei reflection ganv khou lat sa nimei hei, tingkum khat accident khat palou guay e. Tingkum khat church Christmas service khou electric bulb dai daimei thangloumei bangc khou ta ai pari lou guay twna, hei nungc tei accident patmei kiu Tingmik tingmik khou, ngai tuang committee nunc rui na news powder ramei tuang khou, thow do khat pat kan e, kalam thu. Tabui bo tiki, news poumei pu ta rui na, zingbangc tei, Ravguangc ni pu pari rau khou, katuang biang khou rui, reflection pat khou rui, twna pui khan thay ran si ngan thay e. Hei kiu thau cho, twna phumen bo tiki, Ravguangc ni pui bam khwan e. Hei khou ta rui na anei ni kariu tuang da. Kummei zaeng khou rui sai ni, kummei tuang reflection khou e, guang ding datmei hei mpeyna kha. Kung simei tuang e, kum sini kaganv tiilou pu zaeng khou na kumna ding bam tuang the. Guayna khaeng chamlou pu tho twmei ta ni kumna sa towlou ni tuang the. Gay the. Kumna sai, pana bammei tuang program khou hei, lui mak sini, launa sw bam khwan sini, kumna apou, Emson pou, rui na atei hei, tiang na khat hei, tarai kai o na kum puna, tarai kai tiki. Kumna, kataw, swmei em tuang panty sang luan guay khang hei, pari rou louna. Nang rui na, ramlam guayna khou, hei pi tuang kamung hei ta thau na khou, nang pou kua hang hei kai lana, pari rou khang nang swlou ni mei the twna kumna sa puna. Alau pu zaeng khou rui na guang tang makmei zu nai punimei khang ta ni kakhatlouna ai sa khwang sw the kum sini. Kumna nang rui na kailou ni the twmei hei kumna salou puna. Kumna ta kai the. Kumna nuhlouna zaeng na khat the kumna ta kai the. Hei tei kahaw thau ni khou. Kumna salou ne. Twmei thu anei hei. Akai pou tou puna, mak nai apou ariu pu anei hei sambui lana. Zaeng na khat tau hei Singguang Nipui. Dang hang tei sadum hei phungclou khang twna. Takaimei tuang luan khou anei kumna takailou the. Takailoumei lungc khou. Kumna anei rui na pari rou the, kum kan khou, Singguang Nipui rui ni. Hei kummei tuang khou hei, kamei ni kakhatna, hei thu atuang ning ni sw bam khang rap mak ge. Kapu kapouc nunc guay, kumna nai pi zaeng khou rui na, hei hei, nunc guay tu ta thu, nzaengmei na ni, kaphiatna ni kumna, sw khang sw dan bo cho twna ni, kumna sa the, kumna khwan sini, anei rui sa guangmei lungc khou, tau Singguang Nipui swmei ni, ramthaymei khat swna, ravchaptatmei khat swna, kapouc kanei lat thaymei, kapui kapu lat thaymei akhat swna lung pi zaeng khou rui na, apou ariu pu hei sa pu khou tu thei, niw ryanzianmei, Hopson tuang kaganv rou tu nimei akhat swna, apou ariu pu ni kumna, lungc a bam ti pi zaeng khou rui na, Singguang Nipui rui ni hei khang tei hei, makumlouna, kamei hei ni, kumna kakhat khou rui kakhat lui luilou lana, hei hei, kumna, nunc guay tu ta thu guay, kapu swmei nunc kaguay khou tithaylouna, kagay namei tei kumna, takai bam khang hei ki twmei khou tei, kumna anei, kumna, kalwmloumei la kazauhna, kumna takailou the, takailoumei lungc khou hei, kamung hei, kumna mathang mathang swna takaimei kuang khou, ai rui ni kakhan the, tau hei apou kai kanei hei, tau Singguang Liu, pu kai kaikhun, tau Emson pu kai kaikhun, kanei hei, aram silun khou, lungc guang khou hei, pu tau pu mak swna, gaymei swna, lungc guangmei tuang ruan ri guay khou hei, kaikhunmei, tau hei sa pu khou apou, Emson pou rui ni, kakhat khou rui kakhat khat lana, hei kummei tei hei, kachunc khang lou tawna lungc pu khou, lungc tuang duan guay khou hei, nthuihna, suaihiam hei, lou tawna bam puni twmei hei, kamei makum palat pi zaeng khou rui na, hei tuang hei, kumna takaina bam tuang e twmei hei ni, kumna saklou e. Kabau ki thu, hei kummei tuang kamei rui na makumna, sana bammei khou, akhou ni kumna pari rana, bammei tuang luan khou hei, sakloumei kuang khou, kan sw kan dak swmei nunc kaguay rui na, thingphaan phaan, zeising nung ma, Ravguangc now e, ram e tu thei, hei hei kaeng guang pui tuang the twmei hei, sabiu rammei tuang, kaikhun kanei sw pi zaeng khou rui na, chakhwang swna, ramlam guayna khou kathaymei kuang khou, nthuihmei swna, lungc puni twmei hei, howlou pi zaeng khou rui na, Hei tuang hei kumna ta kaina bammei tuang hei twmei ni kumna chaklou the. Heikumna lam thay makmei ai hei now than pou the twna kumna taguang paan khou guayna rui ni kasuan da swmei nunc, pou ka kaikhunc swmei nunc kaguay rui ni alau lam thay makmei sasuanmei khou tabui khou guang tak mak bam khwan sini lungluan guay khou kahu nungc ruina takaimei katu sw guay kaluai sw guayna lungc guangmei tuang kaikhunc kanei sw pi zaeng khou ruina heikumhmei tuang guay khou sasui sasuan thay mak bam khwan sini kumloupui tuang ning e twmei hei ni kumna ai ni neihlou daihmei kumna naina neihlouna kumna bam bammei tuang the. Kumna kanei tuang kaikhunc hei lungc kaina heipui tuang kaikhunc kanei hei mbuna putau pumei gaymei swna ta kamei ganv na sw guay khou ni kumna lungc guang e. Kumna sei hei rui ni bang tip rammei swna putau pumei gaymei tuang kaikhunc nai swna kanei khou rui kakai kaikhunc khou ruina Ravguangc tuang suaihiam lungc riuna lam guayna khou kandihmei ta zay thau zay ruina lungcmei tuang kaikhunc swna lungc bam kandiu twmei ni kumna satawlou ni tuang the. Kumna now than pou swna lungcmei hei tabui tuang latkaeng salou ni tabui tuang talou ni twmei ni kumna ai ni kabau thay hak ra mak khe. Kum sini now than pou swmei tuang panty khou hei tau hei karit ni thu asaekc nai e. Kumna now pou now pei ruina lungcsuina lungc pw khou now than pou khang ni puarit hei mak e. Kum sa tiki now than pou ruina puarit nai nimei samei hei tabui khan khou ruina lou puni cho twmei kang khou kakhatmei kang khou kumna tau hei suanchuina suanlou the. Guay sw ganv da nunc guay ruina guay khang gaeng khang damduanlouna bam khou hei kauloumei tau hei Emson nang akhatni Singguangmei kanei khou ruina lam lam guayna khou guay sw ganv da rui nunc ruina ncham chailoumei khou hei piulou mak nga lungc pw kang khou mpeyna kha guay sw ganv da nunc khang puarit sw puni twmei ni kumna chaklou e. Kum pi zaeng khou ruina tau hei ai rui salou nimei hei lam thay makmei ai ruina now than pou swna bam khwan sini nzianmei Em khatni Singguangliu nang nai hei guay sw ganv da nunc rui, aniu tuang pastor nunc rui, aniu tuang minister ruina Ravguangc zanc khou kau phalana ram gay tu the, nang nai kahak rui ni Ravguangc khou bo swna latryan swlou kanmei tuang latryan tei hei kalummei le kazauhna ngak suina launa Christianmei tuang kaikhunc family swna kumna lung khang kaganv kathuicna khou hei tei hei amu mak nga makumhlouna gayna kumna lungc a bam nina re twmei ni nang nai khou kumna ai kadilou ni tuang e. Bible samei hei aniu ruina now suatmei tuang ganv khou sw katumna bammei sa aniu tuang minister rui ni kumna pou patlou mei kan e. Hebrew tuang latkaeng khou tei marriage is honourable in all. Aniu tuang latkaeng khou now suatmei tei hei chakhwang sw ni ne twmei hei kumna sa bammei tiki mei khou ta atuang lungning khou guang tangc cham e. Translation hei atuang ram kakhatlou khou mi now kaumei hei chakhwang sw ni ne twna hei athu kumna lou ni the twmei hei kumna atuang ram ninglou de, atuang ram kathaylou khou aram loulou khou kumna khat ne. Kazaeng thu tabui zaeng khou rui tiki asei pana bammei tuang thow du khou hei now suan now daihmei tei chakhwang swna mei guayna guang gay o tw tuang ram gay twmei hei athu kakhat ne samei kabau thu tabui bau tiki nang ai now kaulou kan e tu ha, now kaumei di the, mihmei di the, now pu di the, Christianmei khat swmei tuang panty khou hei chakhwang swna nang ai mihmei now kaumei sei now than pou, now than, now pou now pei hei asei khou rui thauna kaikhunc duatmei tuang panty sw pi zaeng khou ruina nang nai hei chakhwang sw ni ne. Mi the, kau the, chakhwang sw e tu ho, chakhwang sw e tu ho. Now pou pu ruina now pei tei nzianna lungc puni. Now pei rui ni chakhwang sw e tu ho, now pou ta nzianna lungc puni. Heikummei tu ho nthuihmei tuang kaikhunc swna lungc puni twmei hei Ravguangc tuang latkaeng rui maansei kaguayna khou saloupui tuang the twmei hei ni kumna lou e. Kum pi zaeng khou ruina sei hei saloumei tuang latkaeng Bible rui sana bammei tuang latkaeng tei hei now pou kanei nai pei nang nai hei sei hei mi the, now kau the, hei tei hei chakhwang sw ni ne twmei hei kumna salou ni tuang the. Chakhwang sw mak khou ruina suanlou, milou, kaulou, guang tak makmei Ntaw ganv khou hei divorce problem peyna kumna patna bammei tuang e. Hei zaeng khou ruina ntumei nganvmei, mihmei nowkaumei twmei hei aniu Ravguangc ruina kasiamh thauloumei tuang institution akhat sw pi zaeng khou ruina, nang aniu maansei kaguayna hei, hei khou tei chakhwang swna lungc khou twmei hei ni, nang nei ni sai twmei kahak the. Alouna bammei tuang taanv khou hei, mi nowkau nuh the twna nuhlouna bam khou hei, nang nei ni hei hei chakhwang swna lungcsuina lungc o twmei ta ni kumna sa tawlou ni tuang the. Kumlou lana aniu lungcmei twmei hei akhat le khat ta nzianmei Christianmei tuang kaikhunc swna lungc khang, thaymei nunc ruina hyloumei tuang latkaeng book akhat, Home Sweet Home twmei tuang booklet akhat ni kumna pou riulou e. Home Sweet Home twmei tuang latkaeng hei ai ruina howlouloumei khou thu, guay guay guaymei building guay guaymei khou Home Sweet Home mak kumna dalouna bammei ta how e. Tiki ngai kai kummei, dam kai kummei tei Home Sweet Home ma dalou bammei ta how makna, kai gaymei na ta, khou na tei Home Sweet Home twna hylouna bammei tuang la ni twna kakhatna bammei tuang e ki, thaymei nunc court hei phungc patmeipu, Home Sweet Home twna phungc patloumeipu, hy patloumeipu ruina hyloumei kiu, tabui kum bo tiki Home Sweet Home tho, kai gaymei, sia kai ramei tu tabui kai ta tei Home Sweet Home sa tuang e. Ngai kai ni bam nuh de, dam kai ni bam nuh de, tin kai phou tariu riu ni bam nuh de tiki, lungcchammei, kanow kanow swmei, family swmei hei bam gaymei tuang kai khat swna, nang bam ti mak tu thei bam simei ni, kanow bam ti mak thei kaganv rui, kathunc kamauc rui, ram gay tu ta kapouc kanei rui, kakhutmei ruina bam si rapui tuang bam ti mak the. Bam ti bam gay rapui tuang. Akhat le khat ta maneina lungc a, khat le khat bam la ti bam gaymei tuang kaikhunc swmei tuang, swmei tuang kaikhunc tei Home Sweet Home sa tuang de. Tiki thau kummei, kaikhunc kummei kuang tak makmei, tumei zaengmei khou kau guang rap khou, ganv swmei ruina taruina tabui tuang problem parap pang khou guang bammei ta ni lou ni, kapui kapu swmei ni kummei na, ram gay tu tei kummei bam rap pang khou kaikhunc katuang ramei tuang kaikhunc swmei tei, sia kai, sia kai tualou mei, Home Sweet Home ramei. Hei kummei zaeng khou ruina, sai timei kha, sualoumei tau hei, sian kanei em, nang nai ni Home Sweet Home tuang panty tei lungc khang kaikhunc khou, nang nai bam ti mak thu nang pouc nang nai rui, kakhutmei nunc ruina bam gay makmei tuang, nang nai bam la ti bam gay pi tuang, singgung lungclou ra ti tei, bamlou ti tei, kanei swmei, kaganv swmei, kaganv kanow swmei, thau thau kani family khou lungcchammei nunc bam gay ra pi tuang. Ravguangc ta thuanc kuna bam gaymei tuang kaikhunc sw khang, Home Sweet Home sw khang kage nai e. Em ni bam gay ra khang, nang bam ti thei nang pui nang pu, nang now nang swmei nunc guay bam gayna lungc khang tu, asei hei, now sualoumei khou ruina kaikhunc lungc thau nimei hei, gaymei simei, Ravguangc ta thuanc kumei mbumei, Ravguangc tuang taanv tatmei mbumei, kandihmei khang tatmei mbumei, nang rana bam bammei khang sw mbuna tat khang, Ravguangc ruina sei kummei tuang tingmei hei, Ravguangc ruina tiilouna bammei tuang the, nang khang now gaymei tiilouna bam tuang the, nang khang gaanv gaymei tiilouna bam tuang the. Hei khou hei, niw Ravguangc ta zauna, lungc guangna, Home Sweet Home tuang kaikhunc kiu nang nai sw nina re twmei hei, nang than bau kai rui ni, ram thay makhun sini, nang pou kai rui na kum kadilou tuang the. Kumna, karak rak e tu the ni, kumna taruina ni bam puni, tarui patna ni bam puni, huayneylouna ni bam puni, kumna kan khou, aniu gayna lungc kanmei ni khou badi the, neihlouna lungc a bam khang tei, Ravguangc khou huayneymei la kazakna, sei hei, puiruhmei nunc kaguay ruina, katuang taanv tiimei zu nai mak bam sini, nang nai tuang kamung hei naina bam e tw tina, neihlouna katuang taanv tiimei zu ta galouna guang a bam pi tuang ling the. Hei hei makumlouna, gaymei tuang kaikhunc hei sw o twmei tuang latkaeng tei sakai sakuna kumna salou tuang the. Kumna nang nai khou hei Ravguangc tuang suaihiam hei lungc riuna, Ravguangc guang nian sa aniu panty rui nai bam sa, Ravguangc ta thuanc kuna gay tu rana lungc a bammei tuang nowpu nai kaikhunc sw tho twmei tuang latkaeng hei kadihlou pui tuang the, thuanc ku the. Kalam kiu asei aniu zau swmei nai khou, khatni kum sw nai khou, Ravguangc rui tandai talou pi zaeng na asei lou tau mi tuang kage gaymei, laatoumei tuang paan rui cho tiki, Ravguangc rui na suaihiamlou pi paan rui na, ai kummei, niw khunmei rui na asei charung dai khou na bammei hei Ravguangc zialou e. Asei Ravguangc ta zaenghuaymei, akhatni aniu rui na Ravguangc tuang suaihiam guangna laatowmei tuang kaima khou maansei hei zu guang dungc lana Ravguangc ta thuanc ku, akhatni suaihiam laatowna bammei ai niloumei akhat nai e. Asei ai reyliangmei swna ai rui na ataw ganv ta howmei twmei ke, ai how zan mak ge, Anson, Anson twmei tiki, ai how zan mak ge, takumh bam cho na guang how rap twmei kang khou, kamei rui na now suan pang guang ding rap twmei kang khou, ai kakhan pare. As, katuang completion rui kapui ta lui. Kummei tiki structure thu akhatni katuang kalun ram gay thu kapu ta lui, kalat sa kapu ta lui, kasaeng dai pey charap twmei kang khou, as, Ravguangc suaihiamloumei twmei hei, zau hei kasan gay guay, kasan si guay, kaguay nui guayna lungc bam sini, katuang panty rui na taguangmei ganv khou, asei tu panty hei lui puni the twmei ganv khou, makhou kai bam kandiu, nguaymei kai kandiu, ngaengmei kai kandiu, nangniw chwn cham alungc bam tu de twna, asei nsui karuangloumei, katuang alu ganv, Kaiguangmeipu ta now than pou tiswlou the. Ngaengmei kai ta, kamei rui nzianmei kataw kai sw, kanac kai sw, kapou kai swna lungc bammei ta kamei khou kataw now khou ta the. Heikumlana, nai bammei tuang panty khou, heikui bammei kamei rui sa kanmei tei, arammei football khou lungh gu re na sa bam tei, lungh gu biu tinei na ai ning e. Kalam tu tu kumna tiki, asei now pou pu hei ai na howlou rap khou, aniu tuang superstar swna world khou thau bammei Cristiano Ronaldo kummei ni, kasam retloumei le, kamik zau le, katuang machu lena kuting rap tuang, ai uza khou than e. Nang taw football sui da de, sui dang sui e na sa na, sap sa ning e de. Kapu ni player mei de. Kapu taw ngam mak hei player na na. Kum ti tu kakai guay hei player, play swmei khou thu kakai e. Nthuk e na kum tina, ai rui, o, kamei thu footballer thu swbiu tina ding e. Kasan karui ni, kapum tan ni, kapu tan lui na. Kummei tiki, nangnai pu lam khou sai tu thu, Hopsung lam khou, kumna ki tei tang amang lam khou sai tu thu, William Wordsworth hymei khou, Daffodil, nang hei puang suina thu puang e tiki, nang tuang khan hei duilang pui zaeng khou rui, nang ram guay, nang ram chingkhiu tei, maansei nunc rui thuanc ku tow mak khou, nang tuai kaning cho twna samei kumna, kanei tuang panty ta kan sini, nang pou naimei paan khou rui, akhatni kairiang ta sui kuang pui zaeng khou rui, lungc guang kamei tuang panty khou, taw hei, kari lung pu rui ni sa kani alu tala arina ta patmei ta, ai ni kakhan e. Aniu pupouc kin khou, kaniw khang swna ti, aniu kin khou swna kakai nunc rui ti da, asei rui na kakai nunc rui lou kahawmei sw da. Heikumna lungc bam hu de twna kamei kadimei tuang e. Katuang philosophy akauh hak e twna ai ning e. Lun gaymei, lun simei, lung gaymei, lungcsimei ta ramei tiki, nangniw akhat khat ta, chwncham ma, zancham ma, chiuluan khang chiuluan, akhatni tigay rui lungc bam hu de. Kalam thu, ai rui na ring bammei ganv khou, apou rui thu, pu the, Hopson pu the, ai the. Swluan hei akumhna lungc nina cho twna kaphiak kazanna lungc the tiki, akin khou guanglou tang mak khe tiki, nangniw kin khou thu guanglou ta tang lungc o twmei tuang e. Kamei sa pat mak sini, ai lou taw e. Risang Chief Minister na, kamei ana lana panty ta nimei ganv khou, Chief Minister Biren zauhmei ganv khou kamei media khou tii kanmei tei, Chief Minister Biren, ai ni Chief Minister sw the. Ching zay nga akhatna swna lungc khang sw ra khou na ai karammei tiki ai karam guang tang mak khe. Nang baanc khou nsilou e de twmei hei, gari lungc pu kai chana nunc, akhatni taw hei kalu ga nunc khou, akhatni gaengmei kai nunc khou nsilou pi tuang the. Heikumna kalam akhat sa tei, ataw swmei, Singguangliu, nang san gaymei akhat rui na ai sa ni e. Kalam ho samrou kai e, ningtingmei kai e, lungc gaymei kai e, singkhiumei kai e. Heikum tina, taw hei, Emson Pou twna samrou pi thangc sa khou kapui pia thangc, kapui pia thangc, taw Zulan nang pou the ntaimei nunc na sailou tu e na. Kakai ni kai, sindui ni nai twna kaniw khang tina sailou the twna kaniw rui phuak e tiki, ning ni ningting ni da twmei kiu, kaniw rui samei tuang e. Samei kiu kum cho tiki kamei tarai ke tu katuang classmate, Chief Engineer Mukherjee dan tarai kaina, Mukherjee rui katanlou kai mai na sa ti tai. He, muna, nang ni akumhna la ring samei ti thu, saengdai nimei tuang hei ki, laengmei khou rui de, he, tara mak ge, tara mak ge, kamei rui sam kiu. Nang thu nang san gayna, nang pui nang pu rui ntaimei na de tiki, Mukherjee phoulou twna, Bengalimei the na ta mei saengmei daihmei guay tw rui, board bammei kang khou nang ta, Chief Engineer ti tuang de. Ai ni azanc hei, Bengalimei zanc pu nang khang suang hiang kan de ta. O, nang chum den chum hei na ta ni tw na ni. Taw ngammei sa ngammei kazauh ningting ni, ningtingmei kai kumna na samrou pu ni bo. Football sw e na, kakai zairiang guay, football sw e pla re. Aniu football zaucna bammei ganv khou kum cho tiki, kamei rui na, aniu rui English mei nunc rui sa samei tei lailuai ra khou thu, aniu nsuaimei tuang de. Ken samrou pu kum ni saka nang ni ta tiki, ramh khat tuang de, aniu de, aniu tuang, niwmei, niwmei tw bammei kai thu, aniu niwmei ni cho. Niwmei kai si thu ku lana, bu ta nei ta aluang ngammei si nganv nang kuat bammei kai de ki, English mei nunc rui niwmei kiu thay le mo, nua tw lak tuang e na. Ni, hei kai e ningting ning e pla rui ta, charap, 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 charap mei. Khou, ataw hei, mi loumei mpeyna kai e. Ai thunc ku e. Heikumna na Ravguangc rui kanei khang suaihiamloumei sw puni. Pupouc tuang lam tei thu kakai nunc rui ni ra kan he tiki, ai uza tuang philosophy, uza rui kahawmei tabui cho twna ai ning, mi kan khou, arammei kan tha e chu, ningtingna lung e tiki, uza ni akhat re twna ning e. Kata ariumei pum nchunzaekna lung o. Nangniw Ravguangc ta thayna lung o. Kuakloumei khang chung tei mei mak ge de twna kadih rap rammei pu e. Mi pu kadihmei tuang philosophy hei, kamei nkaengmei kai lungc ta lai. Nkaengmei kai lungc rui kaniw lungmei bammei headquarter khou tei zagau maekmei ganv khou, nkaengmei lungc lou timei thu, kakai lungc ta kakai ni ning kung bam e, ai ni ning kung bam e. Apou le kum khou cho twmei ganv khou, Blessing pu kai kaima khou tei, Blessing pou kai kaima khou tei, kaina tarau zau dat lana, Zatriang pu now tei hei kaina mbailou e pla re. Mi khou tei Benjamin kai ni, taw hei Dilunglipui kapanty ta dam ganv khou, Makhou kai, mangmei tei panty tatmei ganv khou kakai kaima khou, tarau kanei tei ncham rap twna kakai swnrey ni tuang tiilou e pla de. Hei katra ai kakhat ne, uza tuang philosophy hei kau thu kau ding e twna sa datmei ganv khou, asei guang dat laki, takumhna kamei taanc bou tike. Aniu rui na, uza John rui sa e, Duidai samudru pang khou kaiding e tu thei, nei patmei kangranmei, kamei rui tatmei chaeng tat katumhmei nzaengmei tei aniu, nei kai dat nimei ganv khou, kangrin kadianlouna kai katmei tei ni how e twmei tei kumna, uza rui katuang panty hei guang kanimei ganv khou kangran kadianna aniu khang lialoumei tei hei, uza tei hei kumna thunc kuna, katuang lwnlung, kataw nunc, kanac nunc hei ni kumna lungc bam puni twna ai thu kumna ningmei tei Ravguangc zanc khou thuanc kumei tei ndauhmei tuang e. Kumna ai kala sa khou ne, Sailak hei ningting e. Ningting a kamei hei taanmei ganv khou tei aniu Christian tuang mi mi hei mpeyna kung tina, sindui keyna, mpeyna taanv ti zaeng khou rui na, kamei rui na hymei khou kumna hyloumei tei Bassanio, Agrippa, Portia, Antonio, ganv thumh tuang character di hy patmei ganv khou, Bassanio hei Portia ta ai khuay pat the, anow suan pat the twmei ganv khou, syan maekmei ganv khou, Sailak khou kamei syan pou e. Syan pou nunc ti kanei tuang dingloumei latkaeng thu akum pou tiki, kaganv charap tu khou syan na khang dap mak ge tu thu, nang naeng khou rui na pound akhat nang zanc ni lian pat khang ni. Yes, nuh the. Now ta suan e tiki, mi nungc tei kanei Portia le Portia hei na suanmei ganv khou ring hei exchange sw the. Ring exchange swmei ganv khou kanei rui sa e, mi hei ntammei rui, theihmei rui ntam mak tu anei ntam mak khang khaploumei tuang the. Mi kamun maekmei kumna anei lungning khou kamun maek hei akhatna di hei anei baihbaihmei tuang ram mak khe ni. Yes. Kummei tu nang ni sw ma la ria, ai ni sw ma la khe twmei tuang problem pat the na suanmei tuang tei. Problem patmei khou kum pou tiki, Sailak rui na syan ta khang tho. Syan khang tho twmei ganv khou, ai syan khang khang mak khe twna samei ganv khou, kummei tu anei latryan thei layna, court khou ding lana, swbangc khou mak khe cho, nang sw dat khang mak khe liam la khou twmei ganv khou tho, liam ni mei the na kamei zip mak khe Bassanio ta kakhan timei ganv khou, kanow rui na kaganv hei di nthuk kanzian e twmei thaymei thu, kakhan lana kamei rui lawyer tuang dress ta piu lana, lawyer swna kamei latzan sw e twna sa e. Latzan swmei ganv khou, Sailak, nang rui na syan la thaumei ganv khou kumna sa tho, Bassanio nang akumna sa tho twna mi syan na khang dat ngam mak ge ti thu, anaeng khou rui na pound akhat rui zat tei liam thona ai salou the. Tau thu kaganv khou the ai khang khang mak khe. Yes, hei nuh e ni, Sailak nuh ta, liam pan de, liam tho. Kummei tiki Christian tuang zay thu, kaman kum kummei tuang the, drop akhat khou, latkiu, karar karar de nang liam mak zay thu tikei ni hylou mak ding e. Kazanlou ni tu kazay kai nuh mak ge twlou ni cho. Mi zaeng khou rui nang zay kai thu tu hei khang e nang khang dat pi ta the. Syan ni la zi, liam ni liam zi hei ta ta kani hei twmei twna, kumna kuaklou timei thu kanow tei lawyer e twmei kaganv ni thaymei kena, Bassanio ta katuang promise tei amu e na, promise amu la, lamei zaeng khou rui lawyer le, nang rui pi tuang ring e thu loulou o. Kanow lam ta la zi e, la zi e, nang tuang na suan ring ai lou mak ge twna, lou mak ge ni, lou lou nang ai tu rap maeng the sa tei kanow rui lou the. Kamei lou the, kaganv guang the. Case kiu kum tha, as, mi hei mipui akhat nai, ata tingamlou ku the. O, gay the, nang tuang ring ti zauc kha. Ai ring ta ai zaeng ta khou ra aman the. Kaganv khou tu, lasram ra kaganv ta kanow khou tu, nang nai lungmei pantry khou, asei asualou kamei salou kamei tei, ai rui ataw swna, akhatni alu ganv ataw swna ai salou nimei tho. Nang nai nrialou kamei the tei lana, nchumei baihmei, nganvmei baihmei ta nang nai mik khou how dat mak kha. Heikummei ki mi tuang ring ti rui na sakhi swna, sinsw lana, asei tuang tei perform swmei ganv khou, Ravguangc rui nang nai kikta khou bu nei kum kachap pat kan tiu twna, mi hei meic lungning khou ningmei kaling singmei ta ai thu heikumna nang nai khou samei tuang the. Heikumna nai bammei tuang panty khou ai rui salou nimei, Anson pi khou akhat salou ni, nang mei au tei hei, nang mei au de twna nang lou bam chan thu, Ravguangc suaihiammei mpeyna guang khang kung puni. Heikummei tiki nang mei au tei hei anu di the twna ning kai ram nungc ta, suai mak Ravguangc tuang suaihiam guang puni. Aniu rui katup masa bammei, Moab kandih tamei, Moab kandih khou ryanra kamei, kamei au rui git twna kanei kauna, akhatni kamei au swna kauna bam san tei, kanei khang suaihiam guang mak ge tiki, suaihiam guangmei ti tukum bo tiki, Ruth rui na Naomi khou samei ganv khou, asei ai rui ning e, Bethlehem guang tangmei ganv khou ti the. Ai asei ning e, nang rav ka arav timei tho, arav guang rui ata kiu nduanglou puni the, ai thay mak ge ginlu de. Nangniw tuang chaengluan ni thay mak ge, lapuk ni thay mak ge, thingdui bam ni thay mak ge tiki, nduanglou nimei akhat nai e twna sa nungc tei, yes, Ruth ta kamei rui kadimei tei, Go ahead, my daughter. Hei nang tu daughter-in-law twna kau dat mak khe. Amei apui tw mak ge na, guayna rui kahawmei ku taanv tho, anac apui tw ra tatmei ganv khou, lungcgaymei kai Boaz kai bam khou Ravguangc rui nduanglou twna nap thay la thaumei tei Ravguangc suaihiam tei Moab kandih khou tat lana guang dat rap twmei ganv khou, kanei rui na, kanac ta tei, kamei ta tei, anac apui twna kau rap twna suaihiam ariuna thau kaimei tei kumna, Siangguangliu tei hei, nang rui, nang mei e twna lou mak nga, nang nac apui the twna samei ganv khou, asei kanchu kandai guay rui, gaymei pia thangc rui, ntumei pia thangc rui samei guay tei guang puni the twmei, ai rui laatowmei tei kumna samei tuang e. Uza lam hei research swna bammei thei, aniu ta alauna ganv khou rui nduang nganv chamlou bammei ta sa e thei, bamganv pu lam twmei thu Hobson pu lammei sa e thei, Hobson pu hei aniu chulun khou thu, Reyliangmei Gauhati University khou rui matric pass swmei 1964 zaeng khou sw khang e twna ning e. Hei ganv khou tei the, apou rui thuingpu rui, taw hei uza Driangpu rui nduang lana, uza ta kamei rui kaumei sini, apou Daping twna kau mak khe. Aniu khou, aniu taanv cham bam ta, Pouping, Pouping, kau samei tu ni, Pouping nang ni sa ning the, apou rui thuingpu rui na, ai, Hobson pu le nang ning kiu ra the, kiu gay hei ni, gay. Kaniw ganv tumei khat khat ta mpat mak nga lung e puna ri ta, mi tuang kahak tei asei nsinloumei tuang e. Mi zaeng khou rui aramei ta, taw hei mi nang suan khou guangmei guay rui thu, Ravguangc ta thuanc kulouna, aniu unity, unity hei united to stand, divided to fall. Aniu ntamv pat kan e tu thu, Bible ta kan tei bou kei puni the. Ding e tu thu, aniu ding chammei tu ngam puni the, twmei tei ni samei tuang e. Mpeyna thuanc ku e, Imphal thangc rui, ta Emson pui kai swna guanglouna bammei guay ta aniu thu thay chang mak khe. Guay, kaniw ta thay e, kapui ta thay e. Kachai bum, taw sa ta kakaina, Iris pu ta nduak tina, heikum e tiki asei guang bammei kang tei, kapu nunc the, kapou nunc the twna sa bammei tiki, samrou kaipum sw kan ti pi zaeng khou rui, aniu thu samrou kai the twna ni heikumna lou kan the, nangniw rui tiimei tei layna. Kum e tiki, nangniw rui na, nangniw chaibung tuang, kumna kita nangniw tuang zeiriang de twna asei guang tangloumei hei, Emson khang ni, akhatni Siangguang lungc khang ni, nangniw suaihiam phungc guangloumei tuang e twna nangniw tu ni thuanc kumei ndauhmei tuang the. Ai pary hei kumna rana, sana, mpeyna asei mian tu zalammei sa ni pi tuang e. Kum e tiki aniu khang sa bammei kumna kaganv rui thu khwan na mak khe. Aniu panty khou guang tang dat makmei hei, ta bammei ganv rui ta kan e tu thu, aniu laa guang dat ngam mak khe. Sa bammei kumna nkaumei lat rui na, duisiam dui hei nsei pat kan e tu khwan dat ngam mak kumna, kaganv ta kai kanmei ta kaganv rui phungc guang dat ngam mak khe. Heikum lana nang puan dat kanei mak khe. Puan guaymei ti ti the twmei thei lana, puan guaymei khou nang nei ta nthanmei na suan sualoumei hei, nang pou nunc rui ni kaganv kathuic zauna bam puni, nangniw rui ni aniu ta zauna bam puni, nangniw ta aniu ganv khou, pupouc nunc ganv khou lou ari guang lana, nkhamhmei swna, zauc rui lianloumei tuang thay hei, kathaylouna bam khang, aniu chilun kathumh khou Ravguangc rui na asei taanv bammei ravsuai ta dawlouna taanv zaeng khou, ringhpouc rui na kaikhunc kanei khang tandai taloumei e, chilun kathumh khang talou pi tuang the twna, sa tang mak sini, nkingloumei nunc rui laa tanglou pu tho, guang tanglou pu tho. Mei guayna khang Ravguangc rui suaihiam tiimei, hei nei khang suaihiam tikeimei kumna, kanei tuang kitkai tei lungc pat pumei ganv khou, asei mei guayna rui guang bammei kumna, kanei rui nthanmei bampaeng khou dungmei kumna, Kanei na ni kumna dungc dat khang huayney ta bam di kho twmei latkaeng hei kumna sa nganvlouna taanv kan ni the. Ravguangc guaymei rui damcloumei suaihiam ta aniu maansei kaguayna khou peylouna sei hei, nzianmei kakhun kanei khou charynmei gaymei taanv dai taloumei khang ta kanganvna ngai damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Heikumna sei hei nzianmei kaina tuang panty lang khou sa pu kan khou, now, kapouc kapei nunc rui khatni kamei rui, kamei ta laa nimei kaikhun poupei, gansu gandai nunc ta charynna thuanc kuna saloumei hei, asianna lungc pat nimei hei, lungcsuina lungclou khang na ni karamna lungclou tho twmei ta duina kum salou ni tuang the. Kumna kaganv ni dui pui zaeng khou rui la ni ai sa nimei ni asaeng nai e tiki sa lak khe. Kaganv khat khat khou rui kumna pari gay gaymei ni rau karina bam dat khou kumna reyliangmei swna sei hei nang suatloumei nzianmei tuang lwnlianmei swna akai kakhunmei ruina katinamei tuang gayri makmei puat khwan sini samdaloumei hei ntaw swna tii patlou ni e. Kumna na, kazanc ta thu li swna pou kailou pu kan khou mathangc mathangc swna samdalou pu o. Kumna na, mei poupei guang mang nang bam khwan ni kaganv hei dui kaimei zaeng khou ruina kakhunmei nunc rui thayna, guanglou katummei na laalou khwan ni kumna tithaylou pi tuang the. Kumna Aniu church hei bam cham ti mak pu zaeng khou ruina, karou poupei zanc bam sini, ko kau mou mai maina kau bam ni the, kau phak phakna kau na bam sini, sei thu lung pumclou pulak khe twmei lung gay the. Reyliangmei khou nganv nunc ruina phey laalou khang, nowpouc pu zanc, Niap Guangdin Emson, tu khou ruina apou, Amei Liupou, apou Daping, Namgiak Puyang, Husing, Meigulung, Solomon, Pingkiu, Kaipuan Ngammang, Lungcthau, Kairam Sinang, Gaisingthuan, Namga Guang, Nampi Sinang, Matthew Sianliupou, Matthew Sing, Kadingpou, Gaisingngam, Gaikhamlung, Gaiguanglung twmei pou phaan hei tu e. Pou Namdinnang. Mi hei nganv nunc khang tiilou nimei tuang zanc the, na twmei nunc khou ruina mi hei nowpouc pu kapui khang the, Aduanliu twmei hei. Tu khou ruina, Meizuai Ngamliupei, Philiapei, Gaizuklungpei, Matthew Kung Ngammangpei, Daisinpui, Kachakbiliu Ringhkhangdinpei, Kapotliupei, Mercypui, Chunriangliupui, Ruthpui, Gaiguangliupui, Buankimlakliu, Ahuan, Kathiam Gaypei, Meizuai Ngamliupui, Giangreiliupui, Puanglinliu, Pearly Rose tu e mi hei. Milkapui, Johnnypui, Zinthuiliu samei hei, ram sram ram hei mi langpui ta khang the, Nrianguangpui. Guangngamliupei, Naihaypui, Edenjoypui, Suikam, Achunna, Dingkiu Nau. Buanreiliu, Hiambuiliupei, Gaisingliu, Kalinlungpei, Azei, Matthew Thailiupui, Nampuan, Kahawliu, Kachailu Nthau Liangmei twna kumna hylou e, kakai ruina tiiloumei tuang list khang the mi hei. Mi guay hei chamdalou khang huna tithaylou tuang e. Reyliangmei khou nowpouc pu ruina, dingthau lana nowpeipui ruina hem, balou tio. Guayna ni lamei ban tei na. Nzianmei apou, apou Meiliupou, apou, kum kan di ha, kadaeng khou ta ni nang ta na swlou ra ti. Kathumhmei khou ruina apou Namgiabuiang. Apou Husing tw e. Meigulung hei, kakaina lana khang the, mi hei huna guanglouna pu o. Mathang khou ruina apou Solomon. Gay the kumna. Buaimei lang ta kakhuimei nunc bang khang silou ni he tu e. Lana tei hei, kapui now pa upu pui tei mi bang khou hei kalung louna pu o. Nang meic tuang phey suai the twna sirou louna khwan sini howmei si tei. Na ningtowna bam khang tiilou ni e. Anei Mercy pui tei ni mi bam khou hei kalung louna pu o. Na meic guayna zanc khou pat the, mei tiki kakhui than rana kage naimei tei. Nangniw ning swna kumna zanc ta ta tho twna kumna saloumei tuang the, kaganv hei tana bam pi zaeng khou ruina. Apui la Ruth pui, nang ni mi bam khou kalung louna pu o. Apui la Sumriam pui ni bam khou hei guang louna pu o. Apei Meizui Ngamliupei. Apei Meizui Lupei, Meizui Ngamliupei bam lam mak ni, kum kani. Bam ni ni. Mi lang hei kaipouc kaipei swna titanglou nimei pum lang thu mi khou rui nganvmei sw kani the, kummei tiki kakhutmei nunc guay ruina kage naimei tuang thei lana kaibang thang mi tuang, sekloumei guay, nzan sekloumei guay hei kage naimei pum ganv khat ruina guang hamlou lana kage naimei khou sin swlouna pu tho, mi tuang list hei ni tiilou kani the. Kakhut pi thu lana guang hamlouna pu o. Mi hei kakhut pi thang rana talou khang mi khou rui nganvmei sw kani the, meic guayna ti thu ku the. Kumna, tiipalou bammei ta sak tiilou liamloumei ha, hylou makmei, meic zanc hylou makmei kakhun ruina tiilou tina guay ra nimei ta ni nai kan tu e, kumna na almirah lung khou ta lou kan tu e, tang ta kakhun mak khou tithaylou tuang the, thungc ku the. Ai the, tuang pukai zanc thang ruina, mathay ruina ni, nowpa u, khatni nowpei swmei ta katiu chuyna katiulou the. Kumna na kandih khou, kalou sa kamei ta mathay khat ra sa kamei ta kumna, kandih hei kaman, kandih khou, mansei swmei kaman kung leng the, alau na khou rui makuat chuyna makuat lou the, larik tin samlou the, tin sam lana, mi rammei kai khang sui twna puan tiilou ta mi charynmei lungning ram dai e. Tiiloumei na rap nga puat kat purai, ningtowna bam khang, kapouc kanei, kapu, kasai swmei kaguayna khang, nzan chuyna nzatlou ta bam khang ta ni, tumei kai pian ta daina thungc kulou ta ni pi tuang e, lungguang ta nimei ganv khou, ta lungning daina tiipaloumei tuang suaihiam, dai ranv gay ranvmei, tumei kai kakhun ni, lou tow bammei kai kakhun sw kan diu twna kumna, katiilou ta kaluai ni pi tuang the. Kumna tau thu luai pa khang, nuh gaymei lu, aniu khang, king cham ta khang, rik suiliu kumba kamei rui kaganv guanglou kati tho. Neihloumei timei khou ramh khat sin tiilou khangmei gay kamei tiki lu rui gift swna swlou ni hei. Kalingmei now suatmei twmei Manipuri lai hang rui swlou ni hei. Khristana chingbiba oisanu, Ishwarna thengnakhabadu, mina khaidoktaba oisanu. Thagatlase Prabhugi minglen mipum khudingna, haraominnase aifaba numitsina, Ishwargi khudol phangzaduna hingba oiuko. Harau nungaiba imun sena, Ishwargi bor phangba oiuko. Nakoya nigi punsida, Khristagi mangang mansanu, nungai aifaba imun oiu, Khristagi thouja phangba oiu. Thagatlase Prabhugi minglen mipum khudingna, haraominnase aifaba numitsida, Ishwargi khudol phangzaduna hingba oiuko. Harau nungaiba imun sena, Ishwargi bor phangba oiuko. Suina swloumei pui tei ni daina thuanc ku the. Nang suanmei bam khou gaymei English lu aniu king taw rap e, kummei ki sei katat dik ding a, king gayna suan chuina tai lu swlou khou ta daina thuanc ku pi tuang the. Kumna aniu tuang program mei tau thu kumna luai kai the. Program a zay thay sui mak khwan sini, dungc suina dungcloumei congregation mei guayna guanglou mei guayna ta daina thuanc kulou tu kalui ni pi tuang the. Kumna tau thu aniu piang pakhang aniu tuang Siluan Baptist Church tuang deacon swna bammei apu di hiam mang kakhang kaganv tiilou the. Nsei na swmei kaguayna ruina program swlou bammei tuang the. Kummei ki tingchuiloumei tu Ringhpouc Ravguangc rui e. Asei hei Ringhpouc Ravguangc hu khou Imsan nang Singguangliu kanei sakhi swmei tuang, latryan swmei tuang taanv duan akhat tei ni kumna luailou the. Kaneimei duanc khou swna ni, akhatni kaikhunc kanei ruina akhat khat ta chakhwang swmei tuang, akhatni chakhwang charukmei tuang, meic nunc guayna khou nzianmei tuang taanv ni ta lialou bam the. Kumna sei hei swlou kamei, latryan swlou kamei, napu nei hei kuangc suina kuangclou the. Kuangclou lana kuangc tuai suina asei hei kumna kanei tuailou kan the. Kamei kanei ruina lungcguang nimei tuang duan khang kanei rui asei hei akhat khat ta siamruai sw nimei tuang duan hei ni, cake hei ni kak suina kaklou lana kanei siamruai swmei lun tei ni meic guay hu khou ni talian suina lialou kan the. Ringhpouc Ravguangc ta thuanc kumhmei tuang e. Program hei Ringhpouc Ravguangc gayna takaihlou ni the. Kanei lungcguang nimei tuang duan khang meic hei swmei ruina huayneylou the. Minister ruina suan suina swlou the. Kanei lungcguangmei ganv khou na lu pou ni zaymei lungc khou lou tow kan diu, gayna ni lou tow kan diu twmei tei ni Ringhpouc Ravguangc khou selou dat pui tuang the. Program mung kaguayna ta tinthuiloumei Ravguangc Nazarethmeipu Jisu zanc kanei pui tuang e. Amen. Ta thu aniu stage khou photo nam nimei na gay khang e, kummei tiki meic guayna guang e the ni, kaganv lo ta sinmei khat sw katumei tuang ni nai e, stage rui thiam bi zaeng khou rui na liang liang kau palou puni, kumna stage khou nowpouc le nowpei daeng khou photo kaplou nimei guay rui na kau pary tui ta kaganv guang a loulou nuh e. Rey liangmei khou ganv sw ganv thay pang kaganv tiilou ni the. Aniu nam tuang ganv sw ganv thay. Position, ꯁꯤ photo sessionꯗ ꯆꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯦ꯫ ꯁꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯤ ꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ sideꯇꯒꯤ꯫ First ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯅꯪ꯫ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯅꯣꯕ? ꯁꯤ ꯌꯥꯏ, ꯅꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ? 60ꯗ, 60ꯗ ꯊꯝꯃꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯕ, direct centre ꯂꯣꯏ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯁꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯆꯠꯁꯅꯨ, ꯈꯔ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯣꯏꯕ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯏꯗꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯋꯥꯏꯠꯇ ꯃꯤ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯕ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯣꯖ ꯄꯤꯁꯜꯂꯣ꯫ ꯈꯔ ꯋꯥꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯣꯖ ꯄꯤꯁꯜꯂꯣ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯄꯦꯟ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯃꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄ ꯁꯥꯏꯠ ꯄꯨꯔꯛꯄ꯫ ꯄꯦꯟ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯕ꯫ ꯆꯨꯀ꯭ꯔꯤ ꯒꯨ ꯂꯒꯥ ꯂꯣ ꯈꯝ ꯇꯤꯆꯦ꯫ ꯑꯩ ꯆꯨꯀ꯭ꯔꯤ ꯒꯨ ꯂꯒꯥ ꯂꯣ ꯈꯝ ꯇꯤꯆꯦ ꯇ꯫ ꯑꯩ ꯒꯨ ꯁꯥꯏ ꯒꯨ ꯗꯨꯝ ꯇꯤꯌꯥ ꯃꯗ ꯇ꯫ ꯁꯥꯏ ꯂꯒꯥ ꯂꯣ ꯈꯝ ꯇꯤ꯫ ꯇꯦꯝ ꯈꯠ, ꯇꯦꯝ ꯈꯠ ꯇ꯭ꯔꯣ꯫ Bing thau lou rio. Khou ti bam thau kha lou kham si view ta how mak khe ni. Khou ti ding, ti mong guay de, mobile si mong guay ti sa lou kham. Phone si mong mi tu. Mei mobile si mong guay ti ding. Mobile camera kita. Kalum bammei sei kummei tuang tingmik, meic naimei ta, meic lau zaeng gaymei zauc tiammei ringc ngammei chagun tuang ringc ngam bammei tiiloumei Ravguangc swmei Khrista Jisu ta kanei the. Amen. Sui ran than.